Ah. Ich bin richtig sleepy heute. Super sleepy. And I don't know where it's coming from. Es ist so ein Mix aus Hilfe, ich explodiere und müde. Wow. Bei dem Puls von 12 kein Wunder, ich weiß auch nicht. Das soll nicht so. Ich glaube, mittlerweile ist mein Puls auf 1.000.000, weil ich so nervös bin. Ich weiß auch nicht, was los ist. Ich glaube, es ist gar nicht gut. Ich glaube, es ist gar nicht gut. I don't think it's good at all. Oh. Ich mache noch schnell einen Live-Tweet. Hallo, ich bin live. Ah. This is how I feel right now. Okay. Wollen wir rüber wechseln? Oh. I hope everything works. Also ich habe noch nichts an, nichts Schlimmes. Wo ihr auf einmal seht, dass ich einen Puls von 3 habe. I'm just here. Hallo. Guten Morgen miteinander. Hallo. Oh, ich glaube, die Musik ist sehr laut. Guten Morgen. Oh, ich sage euch erstmal Hallo. Hallo Santira, hallo TK, hallo Ruka, hallo Apo, hallo Mike, hallo Sven, hallo Memento, hi ho. Guten Morgen, Frau Lehrerin. Guten Morgen, alle zusammen. Oh, I guess I am Frau Lehrerin now. Frau Lehrerin hat sich einen Tee gemacht. Und Frau Lehrerin gönnt sich richtig lecker Tee. Oh yeah. Wie geht es euch? Hallo Fabs. Frau Lullerin? Oh nee. Ich hab eine Frage. Oh, schieß los. Kontrollieren wir eigentlich gleich noch die Hausaufgaben? Ach, nee, die habe ich nicht gemacht, die Hausaufgaben. Bin zu faul, die einzusammeln. Keine Hausaufgaben. TFE, die Lehrerin, hat die Hausaufgaben nicht gemacht. Oh. Hi. Nie wieder Hausaufgaben? Nie wieder Hausaufgaben. Die einzige Hausaufgabe, die ihr habt, ist... Gib mir 10 Minuten. Kann ich deine Stimme für mein Projekt benutzen? Of course. Ich bin gespannt, was du machst. Aber sehr, sehr gerne. Solange ich nichts Schlimmes sage. Aber bei dir kann ich mir eigentlich nur vorstellen, dass du was richtig Cooles machst. Of course, feel free to do it. RPG? Oh, ja, sehr gerne. Jetzt erst recht. Sehr, sehr gerne. Keine Hausaufgaben, weil Lehrerin faul. Instant Fach-Lehrerin, let's go. Ich fühle mich geehrt. In meinem Unterricht schauen wir nur Filme. Und dann bei der Prüfung kommen Fragen vor, von denen ihr noch nie gehört habt, was das überhaupt sein soll. Aber wir haben Filme geguckt im Unterricht. That's something, right? That is something. Und hallo Kumisch. Hallo. Oh, der Tee ist so lecker. Ich trinke Prinzessin Lilifee-Tee. Und der schmeckt richtig gut. Ich fühle mich wie eine Prinzessin. Lullifee. Oh, it's very yummy. Ich bin sehr nervös. Ich habe vorhin den Dingsy-Bumsy-Pulsmesser getestet. Und erst war ich tot. Und dann hatte ich einen Puls von 40. Und jetzt habe ich einen richtig hohen Puls, weil ich so nervös bin. But it works, it works. Vorhin war der ein bisschen buggy, dass er immer mal wieder ausgegangen ist. But now it works. Ich fand das voll krass, weil da ist gar kein Anknopf bei diesem Pulsmesser. Den muss man irgendwie ablecken, damit er ein bisschen nass ist und dann an sich dran kleben und dann funktioniert der einfach. Und der funktioniert einfach. Ich frag mich, wie das geht. Dass man den einfach nur nass machen muss.
Was? Was ist denn jetzt los? Me when I have to calculate binormal Formeln, but we only watch Dokus über Raupen? Aber du weißt alles über Raupen. You know everything. Oh, hallo Anfa, danke dir für den Raid. Oh, hallo. Hallo. Hallo, wie lief Zelda? Ich wusste es. Ich habe bestimmt nicht gelagt. Nein, nein. Hallo Anfa. I hope everything went well. Hi, hi. Hi, hi. Vielen lieben Dank für den Raid. Hallo. Du hast den Pulsmesser abgeleckt? Hat er dir wenigstens Consent gegeben? Ich hab... Nein. Nein. Haben Zelda durch, das freut mich. Das freut mich sehr. I am glad. Ich muss auch irgendwann Zelda weiterspielen. We started, dann sind wir zu den Soras gegangen. Dann haben wir das fertig gemacht. Ja. Oh, wir müssen noch so viele Spiele weiterspielen. But no energy. Oh. Oh Gott. Wisst ihr, wo ich mir darüber Sorgen mache? Was, wenn ich Energy trinke und mein Puls dann irgendwie 3 Millionen ist? Geht durch Energy trinken der Puls hoch? Ich weiß es gar nicht. Es hat so unfassbar viel Spaß gemacht. Das freut mich viel sehr. Sehr. Oh, bei mir schon? Eieiei. Ich glaube, mein Puls ist jetzt schon so hoch. Was ist ein normaler, guter Puls? I sure wonder. Oh. Ich glaube, ich mache mir da viel zu viele Gedanken und dann geht der Puls noch höher und... Oh. Normaler Puls 60 bis 80? Puls mit Energy Overload? Oh Gott. Wenn Energy nicht gewohnt ist, kann das schon sein. Für Menschen sind unterschiedlich. Na gut. Ich bin ja Energy frequent. Puls auf 180? Die linke Flanke bricht ein? No! I hope not. Und hallo, Patratius. Pulli erinnert mich an Strulli. Nein, nicht Strulli again. Strulli again. Oh no. 60 bis 80 so Normalwert. Okay. Okay. Ich äugel die ganze Zeit das Spiel. Es ist schon da auf der Seite. But I'm not sure. I'm scared. Ich kenne schon ein bisschen die Premise von Slay the Princess. Aber I don't know. Ich hab ein bisschen Sorge. Ich hatte gerade einen Bossgegner, der von wilder Magie zerfressen wurde. Das klingt so cool. That sounds really fun. That sounds really fun. Wie wäre es, wenn wir einfach Animal Crossing spielen? How about we just play Animal Crossing and chill? Oh. Animal Crossing mit Pulsmesser. Mein Puls geht hoch, wenn doofe Villager bei mir einziehen. Und er geht runter, wenn wir... weiß ich nicht. Pillen. Er geht hoch, wenn die Turnip-Preise nicht so hoch sind, wie ich will. Oh. Weiß gar nicht, wo mein Animal Crossing ist. Weil ich habe hier so eine kleine Switch Games Dingsi-Bumsi-Pille. Oh. Aber hier ist nur Zelda, Smash, Mario Party und Mario Karty drin. I sure do wonder where Animal Crossing ist. I sure do wonder, wer es ist. Hallo Latera. Hallo Market. Mein Puls geht immer hoch, wenn ich Lully Stream sehe, weil ich mich so freue. Juhu! Nein, das ist nicht über den Boden verteilt. Das klingt nur so... Das sind nur meine Switch Games. It's small. I put it back. I put it back. Also es ist nicht unordentlich. Ich habe so eine kleine Ecke mit ganz vielen Switch Games. Und dann müsste ich wahrscheinlich alle durchgehen. Aber irgendwo ist es bestimmt drin. Oh. Die
zerstört wieder die Einrichtung. What do you mean, Einrichtung? Einrichtung? Nervös, warum nervös? Wir wollen gleich Horror-Game spielen. Aber vielleicht auch nicht. Ich wusste gar nicht, dass das Minecraft-Musik ist. Das klingt echt fancy. Ja. Ich muss... Jetzt bin ich neugierig, ob es wirklich in der falschen Hülle ist. Ich könnte gucken gehen. Gehe ich jetzt gucken? Hole ich alle meine Switch-Games und wir schauen, wo Animal Crossing drin ist? Ich bin so neugierig, jetzt will ich nachschauen. Hallo Plot. Hallo Plot. Okay. Let me get my games really quickly. Ich bin zu neugierig. I have to get them now. Hallo. Ich habe alle meine Switch-Games geholt. Ich werde jetzt herausfinden, wo Animal Crossing drin ist. Hier ist Animal Crossing. Let's open up. Naja, das ist jetzt unspektakulär. Das ist jetzt unspektakulär. Ich habe alle Switch-Games geholt und dann habe ich Animal Crossing gesehen und dachte ich, das ist aber bestimmt nicht hier drin. Und dann mach ich's auf. Oh. Das ist jetzt unspektakulär. Ich habe alle Switch-Games geholt. Oh. Was ist denn in Splatoon? In Splatoon 3 ist Splatoon 2. Hast du nie dran gedacht, in die Verpackung zu schauen? Nein. In Splatoon 2 ist nichts. Ich mach mal Splatoon 2 in Splatoon 2. Ich war meinen Teller wegbringen. Animal Crossing ist wohl in irgendeiner anderen Box aufgetaucht. Nein. Huka? Okay. Imagine this. Lully steht auf, holt sich alle ihre Nintendo Switch Games. Lully sieht Animal Crossing Hülle. Lully öffnet Animal Crossing Hülle. Es ist drin. Das ist leider sehr unspektakulär gewesen. Ich dachte, wir machen jetzt The Great Hunt. Und oh. Ich dachte, wir gucken jetzt alle durch und dann fehlt irgendwo was und dann finden wir irgendwann Animal Crossing, but... Well... Ich glaube, ich habe die irgendwann mal geordnet. Bin sehr enttäuscht von mir. Eigentlich nicht, aber... Ihr versteht schon, wie ich das meine. Oh Mann, oh, warum habe ich denn die Spiele geordnet? Ich dachte, wir machen jetzt The Great Hunt for Nintendo Games. Man. Oh Mann. Ich habe die Spiele sogar nach Reihe geordnet. Hallo Pixel, hallo Sento, hallo. Ich habe sie sogar nach Reihe geordnet. Wir haben erst alle Mario Games, dann Pokémon, dann Kirby, dann Zelda und dann Splatoon. Ordnung sucks, aber sowas von. Also ist Normalität für Lully so abwegig, dass sie bis heute nicht die Animal Crossing Hülle geguckt hat, um zu gucken, ob da Animal Crossing drin ist? Ja. Ja. Nice. Oh, jetzt eine Runde Animal Crossing. Oh, Lullys neu erworbene Ordnung macht den ganzen Stream-Content kaputt, aber echt! Wirklich! Kennt ihr dieses Animal Crossing, you say? Ah, mit dem Suing Life Alchemisten aus FMAB? Nee. Hallo, Hattrick.
Animal Crossing? No, animal. Like animals. Crossing. Ha. Hallo Anjo. Animal Crossing? Genshin Impact? Oh, The Horror, Genshin Impact. Hallo Lord Alimanius. Hallo. Mir geht's gut. Bin nur müde. Aber gleich bestimmt nicht mehr. Wisst ihr, ich habe so eine App für diesen Pulsmesser und ich gucke die ganze Zeit drauf und ich traue mich nicht, euch meinen Puls zu zeigen. Dann schickt ihr mich ins Krankenhaus. Oh. Die spielt heute Piep. Wer ist Piep? Ich muss wahrscheinlich erst noch 2 Stunden den Launcher updaten, dann 3 Stunden das Game. Ja, same, glaube ich. Same. Oh Plot, danke dir für den Resub. 12 Monate, dankeschön. Das erste Jahr ist jetzt auch vorbei. Auf in das nächste. Ja! Auf in das nächste. Oh. Ich bin echt neugierig, was Animal Crossing angeht. Oh, Lolli will alle Spiele spielen. Aber Horror, oh. Der Horror ist, dass meine Switch-Games hier jetzt stehen und ich sie nicht wegräumen will. Also schiebe ich sie beiseite und hoffe, dass sich Zukunftslolli drum kümmert. Well, where do I put them now? Oh. Kannst du Horror und Animal Crossing gleichzeitig spielen? Ich weiß nicht, ob das klappt. Put the games away. Hoffentlich fallen sie nicht um. Das würden mir Sorgen machen. Wenn ihr irgendwann hört, dann sind meine Games runtergefallen. Got my pillow again. Nice. Cutaway-Szene zu Zukunftslolli. Wer hat die Spiele hier stehen lassen? Ah! Lolli spielt ihr Angelspiel nachher. Nach jedem Jumpscare erstmal 10 Minuten Angelpause. Ja. Ich würde gern Webfishing spielen. Ich habe das vor dem Stream schon so geäugelt. Aber dann habe ich es gelassen. Ich habe mir vernünftig einen Tee gemacht und den enjoy ich sehr. Weiter in der Minecraft-Stadt bauen, damit ich bald mit Monument Valley starten kann. Viel Erfolg, Sven. Müsst du bei mir aufräumen? Zukunftskeim macht das nach dem Abendessen. Oh. Wir vertrauen so sehr in unsere zukünftigen Ichs. Die machen das bestimmt. Webfishing is fun? Ja, I love it. It's really, really cozy. Ich weiß nicht wieso, aber da sind wirklich die chilligsten Leute der Welt immer. Ich habe, glaube ich, gestern war das. Habe ich gestern Nacht gespielt, weil ich nicht schlafen konnte. Und da war einfach jemand, der die ganze Zeit richtig cozy Lieder gespielt. And that was really nice. Und alle waren so chillig. Und alle waren so lieb. Und ich war so, ah, that's nice. Ich habe natürlich nicht mehr geschrieben als Hallo. Aber ich war dabei. And it was very cozy. Kannst du den Meme-Fischer-Cap bekommen? Fish fear me? Oder Man, I love fishing? Which one? Which one? Und hallo Christian, willkommen im Stream. Und hallo Toda. Hey yo. Hey yo. Ah. Man, I love fish that fear me. Fish fear me? Oh, I want fish fear me. I really want fish fear me. Manchmal ist dabei sein alles. Es war sehr cozy auf jeden Fall. It was really nice. I enjoyed it. Und ich habe crazy Fische geangelt. Das war auch sehr cool. Ah. Wollen wir das Spiel starten? Oh, es ist kein Jumpscare-Horror-Game, sondern eher so Psychological Horror. Aber ich fühle es. Ich bin dabei. Ich bin excited. Silent Hill 2? Ich habe kein Silent Hill 2. Ich bin mir echt nicht sicher, ob Lulli gerade einfach reden oder stallen will. Wir stallen. Ich
will stallen. Wäre auch super unerwartet. Ich hätte Lust auf Silent Hill 2. Aber ich kenne ja schon vieles, weil ich Ash immer zuschaue dabei. Wie lang ist Silent Hill? 10 Stunden oder so? Nee. Nee, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Silent Hill 2 läuft leider so Käse auf meinem PC. Well. Na gut, dann lieber doch nicht. Ich habe das Gefühl, mein PC ist richtig schlecht. Aber eigentlich müsste der voll gut sein. Weil letztens, als wir Labyrinthine Thingy gespielt haben, da war mein PC auch richtig am Suffern. Was ist mit dem Emote los? Ach so, das musste noch laden. Ich dachte schon, ist mein Internet weg? Oh nein. I don't know. Also eigentlich müsste mein PC voll crazy sein. Oder da ist so viel Staub drin, dass er nicht mehr so schnell läuft, wie er eigentlich sollte. Oder mein PC ist gar nicht crazy. 15,5 sagt meine Statistik? Ja, genau, TK. Deine Statistik. Of course. Hallo, nur ein bisschen nervös im Chat. Hallo, NeoBlue. Hallo. Wann hast du den PC denn das letzte Mal entstaubt? Vor 20 Jahren? Weiß nicht. Ist schon ganz schön. Also ich habe ihn schon mal entstaubt, aber ist schon länger her. Letztes Jahr vielleicht? Ist schon sehr lange her. Den muss man entstauben? Manchmal muss man den entstauben. Ich habe halt keinen Bock, den aufzumachen. Aber ist gar nicht so schwer. Nee, wann bin ich denn? Wann habe ich renoviert? Ich glaube April? April? Da habe ich ihn entstaubt. März. April, März habe ich ihn entstaubt, I think. Macht das so alle 6 Monate? Ich glaube, dann liegt es nicht an dem Staub, der da drin ist. Weil der wird ja nicht einfach ultra schlecht. Du machst das wirklich jeden Monat, Santira? For real? Das glaube ich dir nicht. Ich nicht, ja. Ja, das habe ich mir gedacht. Natürlich. Na klar. Ich mach das jeden Monat. Meine Freundin. Wow. Wow. Und hallo Eska. Welcome. Mach ein Nickerchen, bis später. Bye bye. Ich würde auch gerne ein Nickerchen machen. Ich bin richtig sleepy geworden. Ich weiß gar nicht, wieso. Ich war vorhin richtig am Chillen. Und auf einmal werde ich richtig müde. Ich wünschte, ich hätte auch eine Freundin, die mir hilft. Oh. Würde ich nicht sagen. Ich hatte meinen letzten sogar definitiv länger. Der war halt, als ich den gekauft habe, schon im oberen Spektrum. Ich kann damit nicht die letzten Hits spielen. Achso. Ich kam damit klar. Die latest Hits halt nicht in vollen Einstellungen zu spielen. Ja. Yeah. Vielleicht durchs Angeln? Ich habe nicht geangelt. Ich wollte. Das halt nicht vergessen, VTube Studio wie Bridger brauchen auch die Leistung, die dann in den Spielen fehlt. Ja. Ich brauche einfach einen crazy Gamer-PC. But, well, expensive. Expensive. Jeden Monat schon? Ich glaube, bei mir ist das Problem auch, dass mein PC unter meinem Tisch steht und dann sammelt sich bestimmt noch mal mehr Staub. Ich mache auch immer am 30. Februar. 30. Februar ist immer mein Cleanup Day. Ich weiß nicht, PC ist so gruselig, weil ich glaube, ich könnte mir auch gar nicht so selber einen PC zusammenbauen. Weil ich halt, ich weiß nicht, ich hatte ja schon Probleme, RAM-Sticks in meinen PC reinzumachen. Das war gruselig.
Wer Dual-PC-Setup immer noch ein Vorteil. Ja, aber... Oh... Huka, ich bin doch kein Milliardär. Kauft ihr bei Krotus? Das habe ich noch gar nicht gehört. Ich hatte mir halt vorher so einen Pre-Made-PC gekauft, der eigentlich ganz gut war. Mit meinem ersten zusammengesparten habe ich mir einen PC gekauft. Ah. Die Teilewahl ist wichtig. Ja. Ja. I have heard. It's scary, I don't know. PC-Teile sind so kompliziert. Ist gruselig. Wir müssen 5 Jahre wechseln. Ich bin gerade überlegen, wie alt mein PC jetzt schon ist. Wahrscheinlich auch so 3, 4 Jahre. Also ich habe ihn schon... Wann habe ich angefangen zu streamen? Vor 3 Jahren. Und da hatte ich den auch schon länger. Ich glaube echt schon so 4, 5 Jahre. Oh. Meiner ist 10 Jahre alt. Oh. Wenn dir das reicht, dann ist es ja auch voll fein. But if I want to stream, I need good PC. OBS zieht so viel und VTube Studio zieht so viel und mein Model zieht so viel. Oh. Oh. Ich überlege auch langsam einen PC zu kaufen. Laptop ist nicht so das krasseste. Oh, wenn man von Laptop auf PC wechselt, man fühlt sich so stark und so cool. Oh. Also es lohnt sich auf jeden Fall. Vor allem, wenn du mehr Zeit am PC verbringst. It's nice. Kann Elden Ring auf der allerniedrigsten Grafikeinstellung spielen? Dann reicht das ja. Oh, ich glaube, ich habe meinen auch so 2020-ish gekauft. Oh, but PC scary. PC very scary. I don't know. Vielleicht irgendwann, aber da muss ich noch ein bisschen zusammensparen. Weil so ein High-End-PC ist ja schon so ziemlich teuer, no? Was spielen wir eigentlich? Wir wollten Slay the Princess spielen. Slay the Princess. Aber jetzt reden wir über noch mehr Horror. Nämlich PCs. PC so scary. So scary. Ich glaube so ein... Nee, lass uns nicht drüber reden. Lass uns nicht drüber reden. Do we wanna play the game? Soll ich es starten? Oh. Ich bin nicht gut in Just Chatting. Just Chatting scares me. Der zweitgrößte Horror. Just Chatting. 1400 € schon gut dabei? Du bekommst schon was geboten? Well... I guess. Ich kenne mich nicht aus. Ich kann nichts dazu sagen. Vielleicht. Maybe. Hallo Entchen. Hi. Let's play Slay the Princess. Ulululu. Dann... Darf ich das Spiel? Ich hoffe, es ist nicht so laut. Ich habe schon etwas eingestellt vorhin. But maybe it is too loud. Spielen! Ah! Das Spiel ist auch voll groß. Ich habe nicht erwartet, dass das so big ist. But let's see if it works. Hat der Würfel eigentlich schon mal die Ecke berührt? Habt ihr aufgepasst? Wie groß ist es denn? Das Spiel ist 12 GB groß. Ah. Game, please start. Oh. Ich kaufe mir keine Spiele. Oh, Wassergo. Oh. Okay.
scary sound. Gaming time. Bop, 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 bop. Boop. Hallo. Guck mal, da bin ich. Hallo. Ich bin die Hand, ich bin die Pfote. Dann schließen wir schnell alles, was ich nicht mehr brauche. Bup, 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 bup. Luli Tiny in der Ecke. Hallo. Nee, ich bin nicht die Princess. Ich bin die Pfote hier. Hallo. No, we don't slay me. We are slaying. Oh. We are slaying. We are slaying. We are slaying. Everything's fine. Hello. Slay. Nicht the Spire. The Princess. Slay the Spire. Okay. Wir können auch Slay the Spire spielen. Gerne Memento, gerne. Slay Girl, Slay. Okay. I think everything's ready. Hello, Princess. Oh. Okay. Seid ihr ready? Bin ich ready? Okay. Wollen wir noch einen fancy Schwarz-Weiß-Filter auf mich setzen, damit ich so zum Spiel passe? Und dann seid ihr so, wow, Luli, du passt ja richtig zum Spiel. Ja, Oh nein, nicht den Puls! Nicht den Puls, nicht den Puls, nicht den Puls, nicht den Puls! Ich hab grad geguckt, wie hoch mein Puls ist. No, no. Yes, yes. Ich hab ihn schon vorbereitet. Okay, what color do we want? Yeah. Fancy. I am gray now. Oh, dann wäre aber eigentlich cooler, wenn wir so Fullscreen machen, no? Wollen wir richtig in the mood sein? Wartet mal. Sind wir richtig in the mood? Okay, okay, okay. Dann muss ich mich nochmal ändern. Lolidoko. Hier. Okay. Gary. Oh. Richtig in der Helmut. Yeah, my favorite guy. Okay. Wie muss ich den Puls nochmal einfügen? Warte, hier habe ich das noch nicht gemacht. Okay. Ratet jetzt, wie hoch mein Puls gerade ist. Guess how high my pulse is. Oh Gott. Oh. Es ist nicht 42. Es ist auch nicht 1, 2, 3, 7. Ich habe einen ganz normalen Ruhepuls von 114. Nein, mir geht's gut, mir geht's gut, mir geht's gut, mir geht's gut, mir geht's gut. Oh, mir geht's gut. Ich bin nur nervös. Oh, okay. Let's play game. Oh. Okay. Kapitel 1, The Hero and the Princess. You're on a path in Oh. the woods, and at the end of that path Guck, is a ist alles cabin, wieder gut. Bin unter 100. and in the basement of that cabin is a princess. Mhm. You're here to slay her.
If you don't, it will be the end of the world. Oh, wir haben richtig... Oh mein Gott. Wir haben richtig viele... Oh. Okay, we are here to slay the princess. Und es ist sogar auf Deutsch. Oh, das ist ein cooler Effekt. Parallax. Erkunden. Das Ende der Welt, was soll das heißen? Hast du schon mal dran gedacht, dass die Welt vielleicht nur zerstören wird, weil sie eingesperrt ist? Eine Prinzessin zu töten klingt aber ziemlich schlimm. Meinst du nicht? Kann das nicht jemand anders machen? Vergiss es, dann mache ich nicht mit. Oh Gott, wir haben so viel. Wir können auch einfach Sätze den Weg zur Hütte in Stille fortmachen. Or we can go. I think we're just gonna do it. Das klingt ziemlich schlimm, denkst du nicht? Are you a monarchist? Is slaying a princess danke that much dir worse für den than Resub. slaying a fisherman or a miller or a seamstress? If anything, slaying a princess is much better than slaying a seamstress. Seamstresses contribute something of value to society. Okay, Entschuldigung. Das Ende der Welt, was soll I'm das talking heißen? about the end of everything as we know it. No more birds, no more trees, and perhaps most problematically of all, no more people. No more You people. have to put an end to her. Aber wie soll eine Prinzessin, die in einem Keller eingesperrt ist, die Don't Welt zerstören? Linger on the specifics. You have a job to do here. Just get in there and do what needs to be done. We're all counting on you. Okay. Kann das... Kriege ich eine Belohnung Yes, dafür? but you'll have to slay her before you get Hallo it. Ben. Hi. Okay. Kannst du verraten, was meine Belohnung ist, wenn ich meine Aufgabe It's a erfülle? secret, but I think you'll like it. It's a secret. It's a special reward, just for you. And whatever you think it might be, I can promise you it's going to be even better than your wildest imagination. Better than my wildest imagination. Okay. Du hast mich überzeugt. Bringen wir es hinter uns. Good. As long as you remain focused on your goal, it should all be smooth sailing. Okay. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. Einfach 2 Grahas nur für Lully, das ist die Belohnung? Ja! A warning before you go any further. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. We're not going to go through with this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. No. Ignore him. He doesn't know what he's talking about. Okay. Auf in die Hütte. Eine kleine, sichere Hütte, The wo bestimmt interior of nichts the Schlimmes cabin is passiert. almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a Tisch. plain wooden table. Oh, Perched on that table is a pristine blade. A blade. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. okay. Dann nehmen wir die You Klinge. take the blade from the table. Oh, It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without it. Musik ist aus. Ich mag das, dass wir jetzt hier so die Klinge auch in der Hand haben. Okay, let's go. Hallo. The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This is an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Eine Prinzessin würde ja Her nicht hier voice wohnen. carries up the stairs. Who's there? Oh, ich stech sie ab. She sounds dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. Okay. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation.
Hallo? Hallo? Don't be a stranger. It's been so long since I've had any visitors. Come on down. Wir hätten vielleicht nicht Hallo sagen You sollen. walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. Speaks, speaks, speaks. She's so coldly beautiful. Is she really a threat to the world? Focus on the task at hand. Wir machen das. Wir slayen. Wir slayen. And there you are. Are you here to kill me or something? Nee, gar nicht. Ja, du hast mich erwischt. Ich bin hier, um dich zu erschlagen. Ja, du hast mich erwischt. Ich bin hier, um dich zu erschlagen. That isn't a good idea. Just drop the knife, and maybe the two of us can talk things out. Talk things out. She's right, we shouldn't. We should just drop the blade. No, Don't we should you not. dare. Okay. It's fine. We can decide what we want to do after we She talk. to her. convinced me. Maybe she really is a Nein. monster. Killing someone in cold blood isn't very becoming of us. Nein, wir tun's. You ignore the trembling in your hands and tighten your grip on the blade. Wir werden es You tun. poor thing. Your hands are Ich shaking. habe keine Angst. Are you? Nein, mein Puls ist scared ganz of me? normal. Because you should be. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. We can do this. Oh? No talking then? Fine. What even makes you think you can kill me? Warum hat sie eigentlich nur eine Hand? Ah, wieso ist nur eine Hand angekettet? I'm probably Wär's chained nicht up in this besser, wenn basement for a beide- reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. Oh, warum ist sie so? She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. End this. Okay. Werd die Klinge nicht fallen lassen. Then I'm not talking to you. Okay. Dann erschlage die Prinzessin. Doubt, unfortunately, clouds your kämpft! thoughts as Sie you attempt kämpft to run her zurück! through. Oh, A moment of distraction Ow! and hesitation is all she needed to sidestep your thrust and deliver a catastrophic blow Oh to my- your jaw. oh mein Gott, sie hat mich einfach Feels like you've been hit geboxt. with a sledgehammer. You can feel bone grinding on bone where your jaw has been fractured. Warum? Holy Aua. shit, that hurt! Holy shit, that But really she's hurt. unarmed. The shock of that first strike is enough to stagger you, putting you and the princess on somewhat equal footing. Oh, Your blade Oh my slashes God! through the air again and again, and her Wir fists kämpfen. connect with your body as many times or more, each impact as heavy as that first bone-crushing hit. We can still turn this around. can still turn this around. Bring es zu Ende. You and the princess stare at each other, Oh, both gasping for breath, equally oh exhausted. mein Gott, mein Messer ist You gut. probably won't make it out of here alive, but you can at least make sure that she won't make it out of Danke here. für den Follow. Excuse me? Do you think this is what I wanted to happen? I have a duty to state the facts of the situation, and honestly, it's a miracle anyone is still standing right now. Das ist wirklich Can you One not Punch feel Princess. those ruptured organs bouncing around in there? If the princess doesn't do our friend in herself, internal bleeding is certain to finish Oh the mein job. Gott, sie ist wirklich sehr stark. The two of you clash for the final time. We did it. You feel your ribs break as she delivers a heavy blow, but you push through the pain, falling forward and sinking your blade deep into the princess's heart. Okay. Oh. Oh, The two of you fall to the floor. I guess we did it. This was fun. The princess gasps, her voice an unhealthy rasp as her lungs start to fill with blood. Ich glaube, wir haben das Spiel You put durchgespielt. up more of a fight than I thought you would.
but I have to wonder. Huh? Do you really think this is the end? Nein, schlag mich nicht. But you don't have time to worry over such things. Everything goes dark, and you die. Ja gut, we did it. Well, oh, Chapter 2. Die Widersacherin. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Oh, You're here to slay her. If you Time loop. don't, it will be the end of the world. oh. Oh, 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 oh. Oh, okay. Nein. Ich bin doch gerade gestorben. Was I can mache ich assure hier? you that you're not dead. And to answer your second question, you're here to slay the princess. I literally told you that a second ago. Warum bist He du so doesn't remember what genervt happened, von then mir? maybe it's best to keep it that way. Wer sich nicht an das Geschehen erinnert, sollten wir es dabei You belassen. know I can hear you, right? Ah. It's going to be a lot harder than you think to keep secrets from me. Well, That's okay. fine. It doesn't matter if he can hear us. Oh. The only thing that matters is marching up to that cabin and winning. That's the spirit. There's no point in squabbling when the real threat is just up that hill. Nehmen wir mal an, ich sage die Wahrheit und das alles ist wirklich schon mal passiert. Warum sollte ich auf dich hören? Warum sollte ich überhaupt irgendwas Those are two tun? very different questions, but fine, I'll indulge you if that's what it takes to get you moving. Let's say for a moment that this really is the second time you've met me, or at least a version of me. Okay. You died last time, which probably only happened because you didn't listen to me. I listened to you! Ich habe sie We did geslayed! our best with the information we were given. And we did kill her. Ja, genau. And yet you still died, didn't you? So congratulations. You've been given another chance to actually do this right. Oh, And I okay. believe your other question was something along the lines of, oh, what's the point of doing anything? If you're So asking klinge ich that, gar it nicht. sounds to me like you're making the rather dangerous assumption that your actions last time around didn't have any consequences. Mhm. What do you mean? Of course there weren't any consequences. We killed the princess killed us, and now everyone's Yeah. right back where they started. That sounds pretty consequence-free to me. Ja, das stimmt. 1:1 so die Impression. Nein, so klinge ich gar nicht. Yes, but in this purely hypothetical scenario, that begs the question of how you got back here. Did time simply rewind itself? Or were you I instead guess. transported to a different world entirely? Had you Isekai? failed to slay the princess, what would have happened to everyone in the place you left? Hm. Ugh, enough Dann with haben the wir die Welt talking. We've gerettet, got a fight aber- to win. Nothing else matters. Ah, I couldn't agree more. The Okay. cabin and your destined confrontation with the princess awaits. okay. Reden wir über die Prinzessin? Just be quick about it. Okay, then let's talk. Oh, okay. Wer hat sie in diesen Keller eingesperrt? Was ist das hier für ein Ort? People locked her in that basement, and I told you what this place is. It's a path in the woods. Don't overcomplicate things. Frag mich, warum das Erkunden heißt. I guess, dass man halt weiter an diesem Screen bleibt, ohne in der Story weiterzumachen, I think. Und hallo, Herr Veliev. Letztes Mal haben wir uns gegenseitig umgebracht. Wie verhindere ich, dass das Like nochmal I said, passiert? if she killed you, it was probably because you didn't listen to me. Don't talk to her, Okay. don't trust Ich rede her, nicht just mit go ihr. in, do your job and save the world. Okay. Nicht mit ihr reden, nicht ihr vertrauen. Okay. Oh, this is maddening. Why do you keep asking questions? There's nothing wrong Entschuldigung. with getting the full picture of what's going on here. Sure there is. It's wasting time and energy that would be better spent fighting. Okay. Let's just go in then. Great. Now, if you don't mind, the whole world is waiting with bated breath for you to save it from ruin. Ich glaube, Engi-Person ist gar nicht der Erzähler, sondern... Wir?
Wir gehen zur Hütte. Dann machen wir es warning. einfach so. Before you go any Yeah. further. She Ja? will lie, she will cheat, Ah ja, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. okay. Don't believe a word she said. Lying and cheating doesn't sound like her at all. Not that it matters. It's not like she can lie or cheat in the middle of a fight. Are Okay. you sure about that? The point of my warning wasn't to start an argument over what circumstances the princess is capable of lying in. It was to give you some broadly applicable advice. The Okay. princess will do and say whatever she thinks it will take to get her out of there. So don't Vertraut ihr trust her. nicht. Ever. Are we clear? Crystal. Let's just get on with it Crystal. already. Crystal clear. Okay. Also nicht mit ihr reden. Just do the job. Okay. The cabin is tighter than its exterior would suggest. Its That's cold new. stone walls press in on you, as if trying to forcefully direct you towards your destination. The only furniture of note is a black iron altar with a pristine blade perched on its edge. Steine, indeed. Klingt wie eine D&D-Gruppe am Tisch. Ja, schon, mit den verschiedenen Leuten. Und der DM ist einfach nur so, ja, macht einfach euren Job. See? Even the cabin has the right idea. Let's Die get Hütte weiß moving. Bescheid. Das ist ein The Spiegel. blade is your implement. You'll Wer need it if you want to do this right. Ding ist dein Werkzeug. Oh, du hast den Spiegel an der Wand gar nicht erwähnt. Sieht das ganz anders als beim letzten Mal. Ich bin neugierig, aber ich denke, ich mache erstmal das, was er mir gesagt hat. Wir nehmen einfach die Klinge. You take the blade from the altar. It would be Spiegel, difficult okay, to slay the Spiegel. princess and save the world without a weapon. Okay, I wanna look at the mirror. Du hast den Spiegel an der Wand gar nicht That's erwähnt. because there isn't a mirror. There's the altar, isn't a the mirror. blade sitting on the altar, and the door to the basement. There's nothing else in here. There's definitely a mirror. There isn't. You already wasted so much time in the woods. Who even cares if there's a mirror? Okay. Sag nichts. I care about whether we're being lied to. If he's willing to lie about someone as innocuous as a mirror, what else could he be hiding from us? I'm not lying to you, I promise. There isn't a mirror. Really. Wir gehen einfach. Let's just do our job. Let us slay the princess. The door to the basement creaks open, revealing a rough stone staircase, its walls pressing at your sides and tightening as you descend. Das ist auf The jeden air Fall. seeping from below is heavy and oppressive, with an almost sulfuric odor to it. If Das the ist sehr princess lives viel- here, slaying her would probably be doing her a favor. Das ist sehr viel ominöser als beim letzten Mal. Ah, Her das hat er fierce schon voice erzählt. carries up the stairs. Oh Is nein. that another challenger? Finally. It's been ages since I've had a good fight. Okay. This Nicht isn't what she mit ihr sounded like reden. last time. Her voice is a little deeper, almost threatening. Oh God. We're gonna die. Good. Sounds like my kind of princess. Wer ist As das? I appreciate the enthusiasm, just make sure you don't let your bloodlust get to your head. You need to stay focused and keep your wits about you. Remember, you're here to slay the princess, not to have a good fight. Kein Spaß. Das bin ich. Hallo. As you descend the Oh! final step, the form of the princess Hello! comes into view. A large shackle Whoa! leading from her wrist to the basement wall. Looks Ähm, like she could rip those chains out of the wall without a second thought. ja, das glaube ich auch. Oh, it's you again. I'd been hoping you'd find your way sie erinnert back sich. here. Good to see that death doesn't stick for either of us. Sie sieht wirklich süß aus. And you brought your little knife, too. Yes. Ähm, I'm going to have fun breaking you into little pieces. ähm, Ich weiß nicht, was seit dem letzten Mal mit dir passiert ist, aber ich kämpfe ganz sicher nicht gegen eine riesige Dämonendame. Tschüss. Ähm.
du siehst anders aus. You look exactly the same. Well, Alright, fine. I believe stimmt. you. What? Huh? You said earlier in the woods, I believe you. You've already met the princess, and the princess has already met you. That's all the more reason to take this seriously. Ich wollte eigentlich nicht mit ihr reden, aber sie sieht ganz You anders don't know aus. that whatever brought the two of you back to life isn't a fluke. And beyond that, do you know who doesn't remember anything that happened last time? Me. I don't Außerdem, remember. Are you okay? Of course I'm not okay. As far as we're all concerned, the fate of my world is still very much on the line. Not all of us have the luxury of jumping over to a parallel universe the second we die. okay. Lügen? Jetzt, wo ich weiß, dass dich stört, werde ich die ganze Sache noch weniger ernst nehmen. Ich bin ein Meister der Apathie. No. Lügen wollen wir auf jeden Fall nicht. Ich werde meine Sache gut machen. Nämlich alles, was du gerade gesagt hast, ist wahr, oder sag nichts. Ich werde meine Sache gut machen. Great. Now focus up and do it then. Focus up and do it then. Ich möchte noch reden, dass sie sich an mich erinnert. Oh, I remember you all right. Best 3 minutes of my life. So, why don't we do it again? Okay. See? She wants to fight us again. There's no reason for us to stand around talking. Okay. That's fine. Greif die Prinzessin an. Finally ready to complete your destined task, 1v1. you launch off the wet stone floor of the basement and catapult yourself headlong towards the princess. Okay. Here we go. Let's make this count. Okay, unsere We'll Chance. make it count, all right. Okay. As you bridge the gap, your blade slashes across We the got the first princess's hit. chest, splitting skin and drawing a jagged line of bright red blood. Unsere Klinge ist auch sehr blutig. But she's Au! unfazed by your onslaught. Her expression Oh. barely changes as her fist collides with your ribs, cracking them like twigs and driving you right back down to the basement floor. Oh no. You can hear her chains snap as you struggle No. to recover from the impact. Oh. Das ist She gar nicht almost gut. looks disappointed in us. Why is she disappointed in us? Hallo Moji. Oh, you don't actually get it, do you? Get what? Eh? That knife may be sharp, but you clearly don't want to kill me. I want to kill you! It's not fun if you hesitate. It's not fun if you try to trick me and make me bleed out. It's only fun if you go straight for the heart. Okay. You need to put everything you have into seeing me dead. Or what's the point? Sie will wirklich das. Okay. So Wir don't be slayen die afraid. Princess. Don't hesitate. Kill me. Don't let her Okay. get in your head. Reincarnation or not, this world needs you to win. She's huge, but that probably means she's slower than us. Take it slow, think it through, and don't panic. Bleeding her out is our best course of action. Don't Okay. listen to them. She understands something that they don't. The only way to win, the only way out of this is through her. Oh. Sie hat gesagt, ich soll ja einfach direkt ins Herz stechen. Aber das wird wahrscheinlich nicht klappen. Ich denke, es wäre am schlausten, wenn wir eine Lücke in ihrer Verteidigung finden. Anstatt ihr direkt ins Herz zu stabben. Aber die Stimme des Sturkopfes sagt auch so... Oh, blah, blah, blah. Okay, let's Push try yourself this. off the ground and attack the princess, trying to bait an opening. Uh-huh. You do your best to Oh. outplay her, slashing out and leaving red cuts in the tattered remains of her white dress. But you have little room to maneuver. For every glancing blow you manage to land, she slams you against the wall in retaliation, Oh. each impact threatening to be the last. Das klingt nicht This gut. weak little dance isn't working. Just toughen up and overpower her. Okay. She's throwing us around like a ragdoll. I think overpowering her is a little out of the question. Did you think you could stop me with a few cuts?
All this dancing around is doing nothing but annoying me. I own this place, and I own you. Oh! The princess's arm shoots God! forward, her palm wrapping around your head, fingers gripping your skull. Vielleicht hätten wir sie doch einfach nur abstechen sollen. Oh, ich mag das Detail, dass ihre Krone an ihrem Kopf dranhängt. Diese Hörner, I like that. How disappointing. Nein! Tu nicht das, was ich denke, was du tun willst. Don't do it, please! She squeezes. Nein! The pressure unbearable as her fingers dig into your scalp. Oh nein. The last thing you hear is the unsettling crack of your skull and the sickening churn of what was your grey matter. Everything goes dark and you die. Oh. Das Nadelöhr. Well. On Au. a path in the Oh. If you weren't so damned afraid of what she'd do to you, we wouldn't have died back there. Yeah. Fear is good. Hört Fear auf, so keeps us horny alive. zu We sein. died because you didn't have enough of it. Oh. Sind gerade gestorben, weil du nicht genug So Angst what? hattest? You'd have us cower in a corner? Eh? No, but that place suits her better than it suits us. She's big. We can't hope to find holes and openings down there. We need more room if we're going to survive. Eh? Are you suggesting luring her into the woods? Do you have any idea how dangerous that would be? If you lose sight of her, if she manages to slip away, that's it. Game over for everyone, yourself included. Ich mach mal, so. Ich glaube, die Stimme ist ganz schön leise, Are wenn die you not Musik so laut ist. challenging us on all the looping? Have you known about it the whole time? Are you the same one we've been talking to since the beginning? Sorry to disappoint what I'm sure must feel like a grand revelation, but that's not what's going on here. We've never met. It doesn't matter. We could go in circles forever. I don't like staying still for too long. Let's get to the cabin, see this through. Ich frage mich, ob wir mehrere Leute sind. Weil der Erzähler ist ja einfach nur hier, um seinen Job zu machen. Aber jetzt haben wir die Stimme Good des to know that at least Gejagten one of you is still capable of und den reason. Held und nochmal die Angie-Stimme. We may have the same destination, but we're not the same. Und der spricht uns You auch are als still mehrere an an. other, and I don't trust you. Wir sollten wirklich drüber reden, wie alles anders ist. Ich würde das nicht mehr als Wahrheit bezeichnen. Als hättet ihr Einfluss die Welt verändert. Geh ich jetzt zur Hütte? Ich hab satt. Tschüss. Let's just go. It isn't long before you find my yourself God. at the end of the path, staring up the hill at the cabin. I hope you've given serious thought to your predicament. Oh, er sagt was No anderes. last advice for us? No words of warning? From what I gather, you've heard it all before. There's no use screaming into the wind. I don't know, screaming sounds pretty good right about now. I could use a little catharsis. Catharsis is for when we're finished. For now, we need to hold it out in front of us, something to chase. Let's keep going. The interior of the cabin Oh. is suffocatingly tight, more of a glorified tunnel than a building. Its stone walls squeeze Der war against wirklich your sehr leise. sides, leaving you no choice but to press forward. The only furniture of note is an iron altar jutting out from the wall, a pristine blade perched on its edge. The blade is your implement. You'll Yeah. need it if you're going to do this right. See? We have even less space than before. We need space or she'll kill us. And the only space is out there. Frag mich, ob wir sie wirklich Take it. raus... Oh, okay. Da ist wieder dieser verdammte Spiegel. Wir nehmen erstmal die Klinge. You take the blade from the altar. It would be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. Good. There's no overcoming her without it. We need every part of us to survive, and that steel claw is as much a part of us as any. Da ist wieder dieser Spiegel. Oh, wir können uns auch einfach dem Spiegel nähern. Dieses Mal dürfen wir gar nicht einfach weitergehen. A mirror? But
There is no mirror. There's the iron altar and the door to the basement. There's nothing else in here. Oh. There isn't a door. Ja, da ist keine There Tür. is. Circles, circles, all of it circles. There's something for us at the end of the room. The what and the why don't matter until we know them. I agree with the freak. Let's get a move on The already. Freak. And worst comes to worst, we can smash it. Bin ich der Freak? Okay, let's mirror. You step forward and approach the door to the basement, hesitating before you open it, as if you don't see it. You're rather committed to the bit, aren't you? The door's right there. It's right in front of you. Ist der Spiegel die It's a bit Tür? grimy. Why don't we wipe it clean? Zerschmettere ihn. Wisch den Spiegel ab. Okay, You hallo. reach forward and drag your hand across the door leading to the basement. As if on command, it slowly slides open, scraping against the floor as it reveals the dim path ahead. Doch kein Spiegel? Oh, okay. Before you is what may as well be a sheer cliff face. There are enough footholds that you'll be able to clamber your way to the bottom, but it will require careful effort. The air hissing up from below is warm and wet, like the breath of an enemy locked in close quarters. If the princess lives here, slaying her is probably doing her a favor. Die Prinzessin ist bestimmt so ein Drache oder so geworden. Das gibt mir richtig Dragon Her Slayer voice, Vibes. bold and fierce and impatient, echoes from the chamber below. Do you have more fight in you than last time? That was such a disappointing show. I know you can do better than that. Okay, dieses Mal. Goda, rile her up. If she's angry, she'll make mistakes. Oh. Oh. Wenn du einen Kampf willst, dann komm doch hoch und hol ihn dir. That's not how this works. I'm all chained up, remember? How about you come down here and fight me? Those chains were nothing to her last time. Ja, letztes Mal haben die auch nicht wirklich was There'll be gemacht. nothing to her this time. We need to show ourselves first to make her boil over. Okay, Fine by me. Dann gehen wir. You've nowhere to go but down. You start the difficult journey, gripping the stone, lowering yourself foot by grueling foot. But soon, there is solid ground beneath you. oh, scary. Remember, every crack and crevice will need to be faster than her. Schneller sein als wir. You turn to face what lies at the end of the narrow tunnel. Dragon. The princess, Kind of. imposing and tightly muscled, grins back at you from the darkness. Hier wollen wir kämpfen? Her face widens into a broad grin. There you are, knife in hand. How thrilling! Attack me, bleed me, twist the blade in my flesh, break your bones against my body. I want a real challenge this time. We can't get that close. Let's She'll kill us in fight. the tight space, But steel not claw here. or not. Make her come to us, stand beyond her chains, and let her become frenzied. She'll break them. Then we run. I really don't like the sound of this. Es klingt It's the only way wirklich we nicht live. so. So können wir überleben. Well, what are you waiting for? If we're gonna do this right, you can't be scared. You need to want this as much as I do. Ja, wir sind wirklich unglaublich So scared. go on. Make the first move. Don't keep me waiting. Oh, vielleicht machen wir sie so wütend. Lass uns erst reden. Können wir noch kämpfen. Im Prozess habe ich ein paar Fragen. Wir wissen, was passiert ist, nachdem du mich getötet hast. Nicht hier unten. Wenn du kämpfen willst, dann komm und hol mich. Wenn du willst, dass ich alles gebe, brauchen wir mehr Platz. Warum willst du nicht frei sein? Ich werde nicht gegen dich kämpfen. Tritt einen Schritt zurück und bleib kurz außerhalb ihrer Reichweite stehen. Vielleicht fragen wir erst nach, wieso das hier alles passiert ist. I really wanna know what's going on. Aber ich denke, sie wird uns nicht so viel sagen, außer Lass uns kämpfen. und dann sage ich nein. Oh.
Lass uns erst reden. Wir wissen, was passiert ist, nachdem du mich getötet hast. We've talked plenty. I'm sick of talking. I'm sick of waiting. Okay, I'm sure. sick of you standing just out of reach and teasing me with a fight you won't let me have. You disappointed me last time, so you don't get to choose what happens next. Bloody desire in her eyes, the princess Oh, God. rushes forward, ignoring her chains as they bend and snap. Okay, also, Run. okay, run. Let's run. We dip. Without hesitation, you turn back the way you came and scramble up the ledge towards the tunnel entrance. Okay. As you near Oh, the tunnel, God. hands desperately clawing at jagged stone, you glance back. The princess is right on your heels. She doesn't bother to scale the wall as you do, instead digging deep into the rock of the cliff face with her fingertips in her rapid pursuit. Let's run. Anywhere you go, I will follow. Okay, wir müssen sie in irgendeine Falle locken. Das ist really good. You reach the ledge and hoist yourself up into the tunnel, the cabin door finally in sight, at once within your grasp and infinitely distant. Okay. What is all of this Ah. for? What's the point? You and I are always going to end in violence, so why bother to run? I know what I am. Why can't you be the same? Little bird, where do you think you're going? I'm going We're home. almost there. Going away. About almost. We're there when we're there. Okay. And we'll take the fight with us. Okay. Your skin hums tight with adrenaline as you burst through the cabin door and roll onto the grass. We made it out onto the grass. You glance There back is at no the grass, cabin as the but princess, singular Oh. in her desire to destroy you, explodes through the doorway. You are walking a dangerous path. If you waver once, it's all over. So get okay. There's nothing left to slow me down. Do you think this is better for you? Do you think this space gives you an edge? Then show me. Show me that you've been worth all the room you've taken up in my head. Okay. Do it. Be We can swift, do it. Strike true. Be where she's not. Let your body move you. Okay. Erschlage die Prinzessin. You leap No from more the grass talking. and bound towards the princess, keeping Sonst low. boxt sie uns nur tot. Charging me head on. Brave and foolish. Ich dachte, ich soll das tun. Her Ich body dachte, das ist braces the for right thing. impact, anticipating the clash. That's where Aha. you're both wrong. Left, now. Oh. As the princess strikes, your body swerves to the left. She Oh. overextends, stumbling as her balance shifts unexpectedly. Oh. Oh. Strike. Before you can finish the thought, you lash out, We the got a blade hit. slicing through her leg. She turns to swing again. Okay. Right. Okay. You move out of the way, Dodge. but this time it's not quite as Oh. clean. You can feel a bruise already blooming where her elbow crashed into flesh. It's Es nothing. A funktioniert. scratch. Es klappt. Yes, it could be worse. And you managed to gift her another cut in return. I'll be damned. We're actually going Okay. to pull this off, aren't we? We can do this. Just Don't give might. up. But don't let it get to your head. Not until it's over. Okay. Keep going. Wir Yes, schaffen das. finally. This is the hole I felt in my heart. This is what I've needed. This is what I've been missing. This is how it always needed to end. Both of us giving it our all, beating and bleeding each other to death. Wir schaffen The two das. of you engage in a We can win. devastating flurry of blows, each of you wounding the other again and again. Please, let's She's win. stronger, but you're faster, and the deeper the both of you fall into your lethal dance, the more your edge shines over hers. She's slowing down, blood pouring from wounds, splattering at her feet, leaving her weak and unsteady. Es läuft sehr gut More. für uns. Keep going, we can't stop now! Wir schaffen das. You spy an opening, Oh, we did it. this time she's waiting for you. Nein. She lets you sink the blade deep, trapping you in place long enough to wrap you in her impenetrable arms. You're slammed to the ground. Oh, Nothing! These blows are nothing to us! But her I gambit do it? wasn't enough to close the gap. It wasn't enough to kill you. She stares you down, coughing up a splash of blood as she gasps for breath. I think we did it. You've outplayed me, haven't you? Something feels wrong. Something. And?
then what happens? Oh. Oh? Eh? Eh? She's gone. Oh. Du schaffst es nicht zu antworten. Etwas hat sie fortgerissen und etwas anderes hat ihren Platz She's eingenommen. gone. Where does she go? Should we try and find her? Irgendwas hat Noms gemacht. Zero Fan, danke dir für den Resub. 18 Monate schon, danke dir. And there's that mirror again. Why is it here? Why now? Können wir jetzt in den Spiegel? Ich weiß weder, wo sie ist, noch wie wir nachher suchen sollen. Ich glaube, ich sollte in den Spiegel schauen. There's something dreadful about it. I don't think you should. I don't think you should. Thing reeks of death. Oh. Screw the mirror. We just need to find the princess. Wir gehen zum Spiegel. Wir können eigentlich noch reden. Aber ich habe Angst, dass wenn wir mehr reden, dass wir dann nicht mehr in den Spiegel dürfen. Hallo Mucki. Was stimmt, der Erzähler ist weg. Yes. Does that mean the world ended? It hasn't Maybe. ended. We're still here. Das stimmt. The world didn't end. We're still here. Come on. We just need to keep going. Oh. Wir gehen in den Spiegel. Ich habe Angst, dass wenn wir das nehmen, wir dann irgendwie nicht mehr in den Spiegel dürfen. Wir gehen zum Spiegel. I'm begging you, don't do this. Aber warum? Der Spiegel hat euch doch sonst keine Angst It's gemacht. different now. It feels, I don't know, final. Final. Final Fantasy. Du näherst dich dem Spiegel. Machst du dein Spiegelbild. Es ist totenstill, als du deine Hand ausstreckst. Sie sind fort, aber der Spiegel ist noch da. Es ist Zeit, dass du siehst, was in ihm ist. Oh. Das bin ich. Das bist du. Hallo. Du bist allein an einem leeren Ort. Es ist still hier. Geh weiter zur Hütte. Oh. Du stehst vor der Hütte. Nähere dich ihr. Something finds me in the long quiet and brings me the gift of a fragile vessel. Hallo? Oh, wir haben... Oh, wir haben sehr viel. Vielleicht dürfen wir jetzt reden. Es gibt keinen Erzähler und keine Stimme in unserem Kopf. Just me and the princess. That will probably not kill me again. Was bist du? I am solitary lights in an empty city. What are you? Oh, wir haben hier einmal Erkunden und einmal... Oh. Einsames Licht? Was meinst du damit? Thoughts without connections. A dim and nascent network. I wish to be more. Oh. Ich weiß nicht, was ich bin. I think that you are like me. Oh. We are oceans, reduced to shallow creeks. Mhm. Ein zerbrechliches Gefäß? Yes, nerves and fibers to feel the worlds beyond, perspectives to make my own. Oh. This one remembers a spark lost in time, and she would stop at nothing to reclaim it. She will make for a burning heart. Oh. Do not mourn her. She has finally remembered what she thought she'd lost. Ah. Also reden wir mit den Händen anstatt ihr. Ist das das Ende der Welt? How can the world have ended if we are talking? Well, sie hat einen Punkt. Oh, wir haben... Lass sie los. Ich glaube, das würde ich eher nicht sagen. Kennst du den Erzähler? You are the only thing I have ever known.
The space we're in is vacant. Nothing comes here but us. Ah. Hast du mich geschickt, um die Prinzessin zu erschlagen? Hast du mich hier eingesperrt? I have only just now stirred to consciousness. Ah. I could not have trapped you here, and I too yearn to be free. Okay. Weißt du etwas über die Welten da draußen? I know only that they are. Bist du die Prinzessin? She is part of me, and part of me is her. Ah. War die Prinzessin schon immer ein Teil von dir oder hast du sie gerade erst einverleibt? You speak in circles. Yeah, we Does it really matter do. where one thing begins and another ends? Yeah. Lolly hat ein ähnliches Ending gestern. Oh. You are familiar, Oh, ich hab's nicht vorgelesen. but you are not me. I feel sadness, longing, hope as I witness you. Was passiert jetzt? Nothing as we are, but I know that there are worlds beyond us and that we are meant to reach them. Okay. There is no exit, but this vessel is a creature of perception. She can make you forget, if only you believe her to be able to. Bring me more perspectives so that I may be whole, and perhaps then we will know our freedom. I think I understand. Oh. Hast du keine Angst, dass ich dich umbringen könnte? I have not lived. I am not afraid to die. Ich glaube, wir können auch nicht sterben, bis irgendwas passiert. Also sie hat geredet, dass wir halt mehr von der Prinzessin, I guess, zu ihr bringen sollen. Wie viel werde ich vergessen? Everything. Until we meet again. Wie viele Teile von dir muss ich noch finden? More than you have found, but less than there are to find. I am infinite. The rest will find their own way home. Okay. Aha. Genau. Und was ist, wenn ich das nicht zulasse? Then we will be here forever, as we are now. Unfinished, dry, hollow. Wurde geschickt, um die Prinzessin zu erschlagen, um sie daran zu hindern, die Welt zu zerstören. Wenn ich dir helfe, wirst du die Welt dann zerstören? You ask of things that cannot be done. To destroy is merely to reshape, to remold. Das ist Wortklauberei. Was wirst du tun, wenn ich dir helfe? How can I know? I am flickers in something sprawling and unilluminated. Ich glaube, sie wird uns nichts sagen. Geh nicht zurück? Warte. If you need time, then I'll wait with you. Warte für immer? Oh, I don't wanna wait forever. Okay. Dann lass mich vergessen es, dann denke ich, wir fangen nochmal ganz von vorne an. She asks that I tell you to remember her. Oh. You won't. Alles wird schwarz und du stirbst. Okay. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Okay. Ich habe ganz viele Achievements gekriegt. Wie meinst du mit falsch übersetzt? Ich glaube, das soll so, dass es jetzt wieder Kapitel 1 ist. Sie hat uns wieder zum Anfang zurückgebracht. Ich habe ganz viele Achievements bekommen.
Und eins heißt, das echte Slay the Princess beginnt hier. Du erkennst es, wenn du es siehst. Und wir haben ganz viele, oh, sie hat doch You won't gesagt. Und auf Deutsch stand, das wirst du. Oh, kann ich nachschauen? Lauf. Sie bittet mich, dir zu sagen, dass du sie nicht vergessen sollst. Aber das wirst du. Wahrscheinlich hat sie dann auf Englisch gesagt, she wants you to remember her. Und dann sagt sie, you won't. Also, same meaning. Okay. Deutsch und Englisch zusammen hat mich verwirrt. Alles gut, alles gut. Okay. Back You're again. here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Aber ich denke, wir haben schon ein Ending. Warte, kann ich speichern? Ja. Ich glaube, wir haben ein Ending schon fertig gemacht. Weil wir haben ein Achievement bekommen, dass wir halt den Kampf geschafft haben. Und es hat nur 20% der Spieler. Und dieses, der Körper, das bist du und Slay the Princess beginnt hier, haben 92% der Leute. I think we got an ending. Nice. Also haben wir doch gewonnen. Haha. Oh. Teil des Dialogs, den du bereits gesehen hast, kannst du mit der Tab-Taste auf deiner Tastatur oder R1-Taste auf deinem Controller überspringen. Okay. Danke, dass du mir erklärst, was Don't ich zu mention tun it. habe. It's all part of the job. Okay. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. Wollen wir einfach mal machen, was der Erzähler sagt, ohne nachzufragen? A warning before you go any further. Aber ich habe Angst, weil wir dann wieder mit der Prinzessin kämpfen, dass es dann wieder zum selben Ending führt. Und, I am Elia. Danke dir für den Follow. Thank you. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. Glaub ihr Don't kein believe a Wort. word she said. We're not going to go through with this, right? She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. Oder hören wir auf den Helden? Ich Ignore glaube, him. ich He möchte doesn't know what he's talking about. dem Erzähler, ich möchte mitmachen, was der Erzähler sagt. Aber wenn wir dann dasselbe Ending kriegen, dann nicht. The Dann nicht. interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and Back walls here are again. painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. Dieses Mal auch kein Spiegel. Bin nur ich das oder könnte das so aussehen, als wäre hier ein Spiegel und hier ist so Schatten, aber da ist ein spiegelförmiger freier Platz. Oh, Lully, what are you The doing? blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Das sieht wirklich so aus, als könnte hier ein Spiegel sein. Oh. Nimm die Klinge. You take the blade from the table. It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without it. Okay. Betritt den Keller. The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This Yeah. is an oppressive place. The air feels heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Her Okay. voice carries up the stairs. Who's there? Oh, She it's the sounds same one again. dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. Don't Soll let it das so? fool you. It's all part of the manipulation. Good. Gehen. You're still listening to reason. Ist doch mal verstanden. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist,
binding her to the far wall of the basement. Es ist auf jeden Fall anders, dass der Erzähler halt She's sich so freut. So, coldly beautiful. Is she really a threat to the world? Focus on the task at hand. Konzentriere dich auf deine Aufgabe. And there you are. Are you here to kill me or something? Ah, es ist immer noch dieselbe. Okay. Und wir gehen einfach. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. Aha, Oh? No talking then? das ist neu. What even makes you think you can kill me? I I'm can probably just chained do up in this basement for a reason, right? And if that knife is the only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. End this. Bring es zu Ende. Slay the princess. You lunge forward without Oh a Gott! moment's hesitation. Nein, jetzt tut's mir leid! Jetzt, oh nein! Sie You möchte feel das... flesh Oh. easily give way We and did look it. down to see your blade already sinking deep into her heart. Ich dachte, sie kämpft wieder mit uns. Oh. Oh, Oh. this is it, isn't it? I'm almost embarrassed. I should have seen that coming. But I have to wonder, Ja. do you actually believe this was enough to kill me? Ja. It's like she's convinced she can't die. Oh. Yes, even as she lays there dying, she entirely believes herself to be alive and well. But it's over, isn't it? She stopped breathing moments ago, that arrogant look still plastered on her face. But is it over? Really over? Es scheint so, als haben wir es geschafft. Natürlich nicht, das war zu einfach. Jetzt hat sie noch ein Ass im Ärmel. Nein, natürlich ist es vorbei. Sie ist tot. Yes, exactly. It's over. Es ist vorbei. Spiel durchgespielt. With your work done, you make your Oh. way back up the stairs, closing the door to the basement behind you. Das ist neu. Bilde ich mir das ein oder ist es alles irgendwie mehr wobbly als vorher? Why do I feel like we've done something terrible? You did kill someone. Greater good or not, something would be very wrong with you if you didn't feel at least a little bad. But it was for the greater good. One of these days that will sink in and help ease your guilty conscience. But that day isn't today. Let's just get out of here. Okay, wir gehen. Bye bye. You open the cabin door, Ciao, Kakao. ready to return to a world saved from certain doom. Aha. Only, Eh? a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you find is nothing at all. Where a lush forest stood mere minutes ago, the only thing in front of you now is the vast emptiness of some place far away. Hallo Chris, danke dir für den Resub. 9 Monate schon, thank you. Es ist wie vorhin, als wir die Prinzessin umgebracht haben. Jetzt ist gar nichts mehr What da. happened? Well, das ist nicht gut. Everyone is fine. It's just that you and the cabin are now Ist alles far gut. away from them. Don't worry. You'll be safe here. This is good. Everyone is happy. You'll Aha. be happy. Also haben wir uns geopfert, damit wir die Welt retten? Dafür, dass ich die Welt gerettet habe, dachte ich, ich bekomme ein This besseres isn't an Ende. ending. In fact, now that the princess has been slain, endings are a thing of the past. No. This is the beginning of eternity. Your reward. Aber ich dachte, wir kriegen den Kuchen. This is what's best for everyone. Trust me. Time passes. You can't be sure if it's days or months or years or even decades. It's all a wonderful, boring blur. You've never been happier. I guess wir sind glücklich. Juhu! Ist eine scheiß Ewigkeit so ganz ohne Louis Streams. Aber
ich bin ja hier. Also, es ist eine Ewigkeit Lolli-Streams. Yes, ich lebe. Hallo. Psst. Hey, Oh, we're not just gonna stay here forever, right? aber was sollen wir sonst tun? Wir bleiben nicht für immer hier, oder? Doch, natürlich. Mir gefällt es hier. Auf keinen Fall hast du eine Idee, wie wir herkommen. Oder erkunden. Hast du den Erzähler nicht gehört? Ich bin glücklich. Wir sind glücklich. Gehen wir die Der Erzähler hat recht Route? I guess we already did it. This just, ja. Hast du den Erzähler nicht gehört? Ich bin glücklich. Wir sind glücklich. Are we really happy? Or is he just telling us that we are? Oh. Oh. Vielleicht bin ich doch nicht glücklich. Und das sage ich nicht nur, weil du der Letzte bist, mit dem ich gesprochen habe. Oder nein, wir sind glücklich. Ich bin mir ganz sicher. Wir sind glücklich. Ich bin mir ganz Really? sicher. Well, if you ever change your mind, just let me know, I guess. Oh. More happy time passes, Happy though time. the word begins to lose its meaning. Time, that is, not happy. Happy still has plenty of meaning. Oh. Please shake yourself out of it. We have to get out of here. Na The gut. little voices, please, fall on deaf ears. Okay, doch nicht. Eventually you pass into a blissful state of pure existence. Though words like eventually and pass ceased to have any meaning to you long before that shift, you simply exist. Hm. Happy. Forever. I guess we're happy. Juhu! Gutes Ende! You have already committed to my completion. You cannot go further astray. But we did it! Hey! Juhu! Wir haben das gute Ende gekriegt. Na gut, ich bin doch nicht glücklich. Good. Because I have an Hello, Hal. idea to get us out of here. Though you're probably not going to like it. Oh, The blade. okay. We can use the blade to get out of this. Oh, I can hear everything you say, little voice. There's only one thing it would want you to use that blade on, and I'm afraid that thing is you, dear hero. oh. He's right. It's the only way out. Wir könnten noch mal zur Prinzessin Do gehen you und hear schauen. that? It wants to take this happiness away from you. It wants this wonderful place to end. Do Oh, you not? There's more for us to do, and the only way for us to do it is to take that blade and use it. hat recht. Don't you dare. Und you der. Wenn wir die Klinge benutzen, würde uns das nicht umbringen? Wären wir dann nicht How tot? astute. You are absolutely correct. Using the blade to kill yourself would kill you, and you Well- shouldn't do it. Oh, In a sense, we die, but looking at things from another angle, are we even really alive anymore? wir würden ja eh This wieder... place, it's Mann. nothing. It's absolutely nothing. It's just the same thing, constantly, forever. I know this is out there, but trust me, I know using the blade will work. That Okay. little voice didn't want you to slay the princess. It didn't want you to be happy. Aber du hast recht, ich wäre ziemlich sauer, wenn wir wirklich sterben würden. Und mir ist alles recht, solange wir aus dieser Halle rauskommen. We wanna be angry or... Yeah, let's just do it. Let's just do it. Thank you. I made this Danke. happy little place for you. Is this not a good enough reward for saving the world? An eternity of bliss? You ingrate? Du undankbarer Wicht. Fine. Oh. Whatever. For the first time since time stopped meaning anything, you throw open the door to the basement and walk down the stairs. Okay, go back to the princess. Ich hab Angst. Ich glaube, sie ist jetzt richtig verrottet und gammelig. Oder sie sieht so aus wie vorhin, weil wir noch gar nicht so lange
hier sind. The princess's Okay. body is dust and bones, though the blade you used to slay her is still as pristine as the day you first held it. Sie ist nicht gammelig, sie ist... Ja. You pick up the blade, Hallo. you stab yourself, and you die. Oh, The Okay. end. Nice knowing you. das ging schnell. Chapter 2. Spectre, der Geist. Oh, You're on okay. a path in the woods. Musik ist wieder da. And at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Okay. Warum sind wir denn jetzt so wütend auf ihn? Na gut, er hat uns einfach so dagelassen. Ich hab mich doch umgebracht. Was mache ich I hier? can assure you that you're not dead. And to answer your second question, you're here to slay the princess. I literally told you that a second ago. If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. Aber er hat uns... That's fine. It Oh. wasn't very hard to kill her last time. We'll just do it again. Okay, Well, gleichgültiger. if for whatever reason you're going to insist that this has happened before, at least your heart's in the right place. Okay, dann machen wir das halt. Das hatten wir ja schon. Dreh dich um und geh haben wir auch noch gar nicht gemacht. Aber nicht jetzt. Wir gehen einfach. Okay. A warning Was auch before you immer. go any further. She will lie, she will cheat, Ich and weiß. she will do Alles everything in okay. her power to stop you from slaying her. Don't believe a word she says. Ja, She ja, won't be Herr a problem. Erzähler. Sie wird kein Problem darstellen. Wir gehen einfach. Ist ja egal. The interior of Oh. the cabin is cold, a soft odor of dirt Sarah, permeating hello. the air. Cobwebs flutter in the corners. You can hear wind whistling outside, banging the shutters against the windows. The only furniture of note is an elegant antique table with a pristine blade perched on the edge. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. It feels like no one's been here for a long, long time. Like Stimmt. I've been saying, she's dead. We killed her already. Ist sie ein Geist? Heißt das Kapitel deswegen Geist? Nähere dich dem Spiegel. Du hast den Spiegel an der Wand gar nicht erwähnt. Wir nehmen die You Klinge. take the blade from the table. It would be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. Ich würde gerne den Spiegel nochmal anschauen. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. What are you It's a talking wall. about? This isn't a wall. It's a mirror. Or at least it'll be a mirror once we wipe off that layer of grime. Okay. Den Spiegel ab. You reach Back. forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. But there was a mirror a second ago, Ein Spiegel für and now uns. it's gone. Let's not spend much longer worrying over it. Clearly, it's not even important enough to be acknowledged. Egal. Wir gehen einfach. The door to the basement groans open, revealing an old banister and a creaky wooden stairwell. Everything is coated in a thick layer of dust, and you can feel it settle into your lungs as you breathe in the Oh. stale air. Okay. The very building itself feels dead. Wenn die Prinzessin hier lebt, dann tust du ihr gewiss einen Gefallen, indem sie sehr schlägt. The room below As is always. silent, Nobody's here. naturally. Ist ja As wirklich much as I niemand. appreciate the optimism, you shouldn't be so sure. I guess we'll just have to go down and see. Aha. As you descend Oh. the final step, Oh. the form of the princess comes into view. A skeletal body lying in a heap on the floor, its wrist still bound to the wall by a thick chain. Lag sie nicht anders herum? Oder, bilde ich mir das nur ein? Frag mich, welcher armer Bauarbeiter immer wieder auf die Schnelle die Hütte umbauen muss. Okay, schnell, Leute, jetzt muss das Haus aus Stein sein. Okay, Ah. she's definitely dead.
Ja, sie ist tot, aber... It's just like I told you. Before you have a chance to finish your thought, the top of a head appears from underneath the floor. Hallo? Two deep-set eyes stare up at you, followed by a mischievous, skeletal grin. And There's a finally, ghost. the rest of the body süß. floats up to join the head. Wait, this isn't right. What's going on here? Oh, der Erzähler mag das gar nicht. Ghost? Ein Ah. Geist. Wow. How absolutely terrifying. What's a ghost supposed to do to us? Oh, wie gruselig. Oh, it's you. Hallo. Hiya, Keller. I was hoping to see you again. I have some issues with how our last meeting went. Hallo, Mörder. The princess drifts across the room into your orbit, gently running her fingers across your shoulders and down your neck as she circles you. Brr. Oh, Her touch is cold and ethereal, formless yet real enough that her icy fingertips send shivers dancing across your skin. Gary. So she has a body, and she's right there. That means we could kill her again, if we wanted to. Ich schlage die Prinzessin, warte, ob was passiert. Ich glaube nicht, dass wir sie erschlagen können. Ich glaube, wir boxen einfach durch sie durch und dann ist sie wieder wütend und let's just wait. I see you brought that annoying knife again. Ja, wir haben das Messer So. wieder dabei. Are you waiting for a chance to use it? Or are you here for something else? Wollte ich dir im Wald schon mal erzählen? Alles schon passiert, wir haben sie getötet. Aber dich getötet? Wieso bist du nicht tot? Weißt du, warum du zurückgekommen bist? Oh, I like that. How should I know? Why does anyone come back? Okay. Maybe I have unfinished business with you. Or maybe you have unfinished business with me. All I know is there's a hole in my chest. Not the big obvious one that you put there. There's something older and deeper. A nagging reminder that I'm not where I'm supposed to be. Aha. Und wo solltest du sein? Home. Zu Hause. And just where is home, I wonder? I don't know where home is. I just know it isn't here. But I can feel it calling to me from someplace far away. Warum gehen wir nicht hin? Wherever I'm supposed to be, it's out there. How specific. And how convenient for her. You see what she's doing, right? She's suggesting that the only way you can rid yourself of her would be to let her out, which, in case you haven't been listening, will spell the end of the entire world. Ich will ihr helfen. Das Opfer zu geben, das mich letztes Mal bedroht. Kann ich dir irgendwie helfen, nach Hause zu kommen? Soll ich die Knochen begraben? No, those bones are just a body. They aren't me. Das bin Bury ich. them. Smash them. It won't do a thing. But you can help me. This place won't let me leave. At least, not alone. I've tried. Before you came back to me, I explored every inch of this place, even the spaces between the walls. But I never found a way out. I always wound up right back here. Ich liebe diesen Effekt, dass sie einmal normal redet und einmal so flüstert. I love that. It's really spooky. Maybe we should just leave. If she can't get out on her own, then why do we have to do anything? We could probably walk out right now and everything will be fine. Wir können gehen, aber ich möchte ihr helfen. Hasn't got out and can't get out are two very different things. Aber, It'd be dull anyway. It's more interesting if we make a choice. es ist immer spannender. But you can come and go as you please, can't you? So, let me hitch a ride. After all, you own me. Okay, okay, Absolutely not. okay.
Entschuldigung, possess oh us. nein, okay. She is. But I hope I don't need to explain why Ich you dachte, wir can't sind let that happen. It would be catastrophic if she managed to escape this place. And if you let her in, there is very little anyone could do to stop her. Would she be able to see us if we went along with it? Now, isn't that Mann, an ich interesting dachte- thought? We could finally bring her face to face with him. I wonder what she would have to say to the one who wants her dead so badly. You won't like how things play out if you go down this path. Ich möchte mich noch entschuldigen. Klingt super. Es wäre nur vorübergehend, oder? Du gehst wieder, sobald wir die Hütte verlassen haben? If I'm able to. But for all we know, that's not how it works. Maybe I'll wind up stuck with you for a long time. Okay, Don't much like the sound of that. It's crowded enough in here as is. das stimmt. It could be the best way Oh, to trap her autoplay. for good. Doesn't seem like it would be very easy to end the world from inside someone else's body. Ja, das stimmt. That is a very dangerous train of thought. Wenn ich dich reinlasse, habe ich dann immer noch die Kontrolle? Sure, why not? That doesn't sound very reassuring. Ja. I can't believe you're even entertaining her right now. I mean, just look at her. Do you think she has good intentions for her murderer's body? Of course she doesn't. Ach man, aber... Zurückkehren, ich muss darüber nachdenken. Die Antwort ist nein, klingt super. Hier steht gar nichts vor. Ich muss darüber nachdenken. Take your time. I know it's a lot to think about, but I'm very good at waiting. Ich hab Angst. Oh. Tut mir leid, dass ich dich letztes Mal getötet habe. Das hätte ich nicht tun sollen. Too little, too late. But you can still make things right. Ja, She's not in a position to bargain kann's with wieder us. gut machen. You don't have to do anything you don't want to. Ich will's wieder gut We machen. don't have to do anything, but maybe Aber we ich will should. nicht, dass sie mich wieder We didn't erschreckt. kill her. Wouldn't it be the moral thing to help her now that we have another chance? Ja, When a genau. hero slays a monster, does he apologize to it? Ja. No. Yes. So don't try to make things right. She was going to end the world. You didn't do anything wrong, aside from apparently killing yourself, and that doesn't have much to do with her. Oh mein Gott. Willst du, dass ich sterbe? Willst du, dass ich mich auch selbst umbringe, um eine Art kranke Rachefantasie auszuleben? Das habe ich nämlich schon mal getan und hätte kein Problem damit, es nochmal zu tun. Wenn ich gewusst hätte, dass ich nochmal mit dir reden müsste, hätte ich dich nicht erschlagen. Ich bin auch gestorben und ich schwebe hier nicht so rum wie du. Was ist passiert? Wieso bist du anders? Wieso bin ich anders? Was könntest du überhaupt tun, um mich zu verletzen? Oh. Nachdem ich dich getötet habe, ist diese Hütte, ich will nicht sagen teleportiert, aber sie war nicht mehr im Wald. Zeit hatte keine Bedeutung mehr und ich musste mich selbst umbringen, um zu entkommen. You poor thing. That must have been so frightening for you. You know, after everything, she doesn't Oh. mean it. Nein, ich wollte es nicht. Ich wollte es nicht skippen. Nach allem, was wir durchgemacht haben, tut es echt gut, wenn mal jemand mit uns mitfühlt. Das wäre grässlich, nicht wahr? It serves you right. Was? Geschieht dir recht? I Hallo? was pretty scared too when you stood there not saying a word with a knife clenched in your fist. But now you know how bad it hurts to get stabbed in the chest.
Oh It sounds like you Mann. got exactly what you were owed. Hallo, die Wendy. Oh, ich mache Autoplay aus, sonst klicke ich zu viel. Was machen wir? Ich will ihr helfen. Ich will jetzt zumindest... Oh, aber sie ist so böse auf mich. Oh. Ich hab dich getötet. Wieso bist du nicht tot? Du hast mich letztes Mal bedroht. Mhm. Willst du, dass ich Are we sterbe? putting this to a vote? Because personally, I'd prefer if we didn't die again. Nein, wir voten If nicht. that's what it comes down to, that's what it comes down to. But I don't see the point of offing ourselves just yet. Oh, that's sweet of you to offer. But killing yourself wouldn't help either of us. Hm. It would seem that everyone here is in agreement except for you. I shouldn't have to tell you that you shouldn't kill yourself. So please, try to keep your suicidal tendencies in check. Like Okay. I said, I just want to go home. Just wanna go home. Okay. Then let's do it. Lass uns von hier verschwinden. The princess swims through the air in front Alles of you, geht. pausing for a Ahoi. brief moment as her dark-rimmed eyes stare deeply into yours. There's a hunger in her gaze. You're really trying to make it up to me, aren't you? Thanks for being a pal, killer. I mean it. Okay. What are you doing? Don't just let her in. How many times do I have to tell you? See you soon. Bis gleich. She rushes forward Ah. and then she's gone. Phasmophobia. A sharp chill spreads across your body. It starts in your chest, a freezing numbness flowing out from your heart, all the way down your limbs, your mind growing cloudy and confused as it settles over your very soul. War nur ein Geister-Event. Genau, genau. Und an dem Schlau, danke dir für den Resub. 12 Monate auch schon, danke dir. Thank you. I'm not sure I like this. Can we get a do-over? Können wir nochmal anfangen? Entschuldigung, ich war noch nicht bereit. I'm afraid it's too late to stop now. The numbness gives way to a stabbing pain, your muscles twitching and convulsing violently, each involuntary movement causing more waves of agony to ripple across your body. Bringt sie uns jetzt You um? collapse to the floor, and everything goes dark. Come Ah, on, you. You've got to get up. I know everything feels heavy right now, nee. but we still have to get out of here. Sie bringt uns nicht um. Your eyes flick back open as you get your bearings, your vision Oh. swimming as... So Oh. this is what it's like to be you, huh? Disembodied voice narrating your every move? Oh, sie hat auch die Stimme. So, it doesn't work like that for you? Clearly it doesn't, or she wouldn't have commented on it. Oh, das ist All interessant. these shards of broken glass on the floor. Are they also supposed to be you? Aha. Hey, I'm not a shard of broken glass, It's okay. You can finish your thought. I'm a voice? I'm me, is what I am. Who Eh? cares what we are? We exist. That's all that matters. You don't have to fight. We'll all be out of here soon. Bald sind wir alle No, hier it raus. matters. What we are matters. If I'm a shard of broken glass, then that raises some questions about certain other voices in here too. I'm clearly the same thing you are. They're not listening to me. Do they not listen to you either? Nee, No, I'm not talking about you. I'm talking about him. mir hören sie auch nicht You zu. don't need to know what I am. You just need to know that I'm different from you. More important. So, Uh-huh. you're the one who pulled the strings and made me dead. I can tell you don't belong here. You're barely even there. Like the shape of something left behind. You're more of a memory than a person. Aha, That's rude. that's You're rude. kind of like me, actually. I'm just going to ignore her. You push yourself off the ground. The princess is nowhere to be seen. Obviously, she's nowhere to be seen. Because I'm in here with all of you. Everybody knows that. And setting the stage.
The room is empty because you made a spiteful, idiotic, and all-round foolish decision. Ich bin so You don't confused. have to let him get to you. You're better than that. You're starting to make things right. Warum wird die Prinzessin nicht unser Narrator? This is infuriating. Just whatever you do, you can't leave this place. It's not too late to fix this. Probably. Probably. Ich schlage die Prinzessin. Nein, wir können es nicht tun. Kann nicht klar denken. Es ist zu It's laut. okay. We're almost out of here. Just take it one step at a time and everything will be fine. Sie ist so lieb zu Everything mir. won't be fine if you listen to her. Der ist so doof zu One way or mir. another, this is all going to end. Wouldn't it be nice if he ends with it? Wouldn't that be nice? There's only one way to find out. Oh, verlasse den Keller. Your legs, Won't slay the weary with the princess weight again. of the princess's spectral form and clumsy with the cold that still pervades them, stumble towards the stairs. Okay. I'm just trying to get home. You don't have to act like it's the end of the world. But that's exactly what you leaving this place is going to be. You don't know that. I do. Aber warum? If she Woher has a weißt du home to das? go back to, doesn't that mean that her leaving won't end the world? It doesn't mean that at all. It could mean that wherever her home is, it's outside of the world. Yeah, but it has to be somewhere, doesn't it? And if it's somewhere, then it's part of the world. I am so I confused. suppose it's all a matter of perspective. Where does the world end and something else begin? Does the destruction of one open a door to another? Or is it the same world? Oh. Against the backdrop of the inane conjecture of meaningless little voices, your body continues its ascent up the stairs, staggering through the open door. Okay. Wir haben es fast For how geschafft. much you hate her, you aren't doing a whole lot to stop us from leaving this place. Das stimmt. Maybe the bossy one doesn't actually hate me. Maybe he even likes me. Or Huh. maybe he just knows that he's been in the wrong. Maybe he's trying to make amends too. Maybe. Not at all. I'll have you know that I do hate you, and I will continue to hate you for as long as I am able. But why? It's just the weight of it all. It's too much for me to do anything other than describe and dictate. And whine. And why? This body wasn't made to hold you and the princess. If you want to renege on your cataclysmically terrible decision a minute ago, well, you're the only one that can make that happen. Das ist schon okay. Oh, wir dürfen uns gar nicht anders entscheiden. Wir gehen weiter. You continue slowly to the door, your feet like lead dragging across the floorboards, growing heavier with each step. Wenn das so ist wie mit der wütenden Prinzessin, dann sollten wir einfach rausgehen können mit ihr. Das hatten wir ja schon mal We're gemacht. so close. Thank you, thank you, thank you. If we get out of here, I won't even care that you murdered me anymore. Oh, You lift your shaking hand and rest it on the door handle, but you pause before you open it, exhaustion sapping what's left of your will. Was exhaustion really the best you could muster up? It's over. There's no use stalling. Let's see what happens next. okay. Öffne die Tür. Shit. But exhaustion wasn't enough, was it? Ah, The handle ein clicks Fehler. as you twist it, and then the door groans open. You collapse to the ground, Oh, you and the princess, free from the confines of the cabin. As you exhale from the effort, you look up and see... hä? Yes? Nichts. Nothing. He's gone, and so is everything else. Jetzt sind wir wieder im Wald. So we did slay him after all. He had it coming, I suppose. Wir haben nicht die Princess geslayed, wir haben den Narrator But geslayed. what about us? Are we just stuck here in nowhere forever? Did taking her out of the cabin really end the world? Oh, We're still here. stimmt. Yeah, but
that thing you said earlier, are we not part of the world anymore? Are we in some world that exists after the world ends, or on top of the other world but not in it, or have we never been part of the world? Okay, I've heard enough from these two. Let's see if I can pop out. Yes, mach das. Du spürst eine Leichtigkeit in deiner Brust, als ein paar eingesunkene Augen aus deinem Körper schweben und dich anstarren. Oh, you actually freed me, didn't you? I'm outside. Thanks for giving me a second chance, Philip. Ich habe Angst. Don't mention it. Eine Ursache. I think this was where I meant to be. Okay. Oh! Hände. Das ist gut. Du schaffst es nicht zu antworten. Und das wirst du auch nie. Es ist Zeit zu gehen. Deine Erinnerungen kehren She's zurück. gone. Where did she go? Should we try and find her? Back here again. Aber das ist gut. Das heißt, wir haben sie befreit. And there's that mirror again. Why is it Der here? Spiegel. Why now? Oh, der Held erinnert sich an den Spiegel. Ist es... Ich glaube, er erinnert sich eher an den Spiegel, den wir vorher schon gesehen haben. Und nicht in dem Loop davor mit Evil Princess. Natürlich habt ihr Angst. Es ist das Ende für euch, aber nicht für mich. Oder, oh, alles wird gut, vertraut mir einfach. Wir waren schon mal hier und ihr habt jedes Mal Angst vor dem Spiegel. But it feels so bad. Like looking into it right now is going to be the end of everything. Doch, dass seine Erinnerungen zurückkamen, aber nicht von denen? I'm not sure. You don't need to comfort him. Ah. Es ist nicht das Ende. Auf der anderen Seite wartet etwas Schönes auf uns. Wir sehen uns auf der anderen Seite. Alles wird gut. Okay. If you say so. We'll trust whatever makes you happy. Whatever makes you happy. Step, step, step. Du näherst dich dem Spiegel. Hallo. Oh. Es ist totenstill, als du deine Hand ausstreckst. Wieder einmal sind sie fort. Der Spiegel lässt sie verschwinden, aber du musst sehen, was in ihm ist. Hallo. Du bist gewachsen. Okay. Ich sag dir vorhin, dass die Erinnerungen wiederkommen werden, wenn du hier bist oder nicht. Ich denke nur unsere Erinnerungen. Weil wir waren sicher, dass bei dem Spiegel alles okay ist. Aber die Stimmen in uns nicht. Die Stimmen hatten Angst und dachten, was Schlimmes passiert. But we knew. Du befindest dich wieder an der langen Stelle. Geh weiter. Hallo. Oh, It's Ghost Princess now with the hands. du stehst vor der Hütte. Flickering lights and empty cityscapes become pockets of vitality and movement. I am more than I was before. Mhm. Whenever you are ready, I will wipe your slate clean once again. Bist du immer noch dieselbe wie vorher? Wie sehr hast du dich verändert? Is a child the same as an infant? I am an unbroken pattern, but every vessel gives fresh perspectives and carves new avenues of expression. I am different, but I am the same. Also sammeln wir all ihre Personalities und machen sie wieder zu einer vollen Person, I think. Oh, okay. Alles, was du sagst, ist ein einziges Rätsel. Kannst du nicht mal klar antworten? I'm sorry. Words sorry. are difficult for me. I I feel the never fully same. weave what I wish to say. If you do not like my answers, then you need not ask me questions. I'm sorry, so war The das nicht vessels you gemeint. choose to bring me carry far more meaning than anything words could say in the spaces between. Wie fühlt es sich an, sich so zu verändern? Eyes close in reflection. Perspectives meld together, and the breadth of my experience stretches to new corners.
There are contradictions, conflicts in my nature, and there are familiarities that bind everything together. It feels correct. This is what I need to be. This is the only path forward. Okay. Wenn das alles vorbei ist, was wirst du dann tun? With every gift you bring me, I excavate the alleys of what I am meant to be, and every exploration yields new and complicated truths. What I will be is different than what I am, and what I am is different from what I was. I cannot tell you what desires I will hold when I have changed. But in this moment, all I want is to know myself and to know you. Okay. Oh. Zurückkehre, ist es, als würde sich eine unsichtbare Mauer um mich schließen. Warum kann ich manche Dinge nicht mehr tun? Those paths lead to worlds you've already seen, and to perspectives I have already made my own. They are useless to us now, inaccessible. The only paths of value are those that are yet untread. Ah, also können wir dieselben Routen nicht nochmal begehen. Okay, das ist gut. Du warst gütiger zu mir als sonst jemand, dem ich begegnet bin. Danke. Why wouldn't I be kind to you? You are the only thing I know that isn't me. Was denkst du über dieses Gefäß? This one is vaporous. She is a dream of a life she could never have, but that longing has given her so much capacity for kindness. She will make for a yearning heart. Do not mourn her. She will finally be able to hold what she never knew. Habe ich das schon gesagt oder habe ich es nur... Ich habe es nur vorgelesen. Wen soll ich dir als nächstes bringen? Gifts aren't what someone tells you to bring them. Ah, My joy is in seeing what you choose. There are no wrong answers, and every Okay. perspective illuminates my shadows and shares new secrets. ich verstehe so langsam. Will dir nicht wehtun, aber je öfter ich zurückkehre, desto schlimmer wird es? The vessels are shaped by memories of you, but their impulses are drawn to the edge of the long quiet. To them, you are a gate to something more, and any hurt you've caused them is understood as a fair price for freedom. But they are only thoughts and perspectives. They are not me. The wounds they've suffered carve texture around my heart. Without them, I would be as I was before. I would be alone and without sensation. I could not feel the joy of having you by my side, for I would not know your absence. Du hast also keine Vorlieben, wie du dich verändern oder entwickeln möchtest? My preference is for you to show me what you would like me to see. I cannot know the ways I wish to grow, for I have yet to feel them. It is you who guides me down the thin trail of perspective and memory. Okay. Ich möchte ihr nicht sagen, dass ich sie töten möchte. Ich möchte sie ja gar nicht töten. Wie viele Gefäße muss ich dir noch bringen? If I am to be an ocean, you have nurtured me into a pond. My waters are shallow and murky, and I yearn for more perspective. Okay. You will have your rest in due time, and I am sorry for the burdens I place on you. Es ist okay. Ich bin bereit. I will long for your return, but it will give me time to reflect on what I am. Okay. We will meet again. Bye bye. Oh. Alles wird schwarz und du stirbst. Back here again. Chapter 1. He will end up when You're on a path in the woods, Ich will and at nicht the end of töten. that path is a cabin.
And in the basement of that cabin is a princess. Hallo You're here Erzähler. to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Dieses Mal möchte ich ihr helfen. Hier. Vergiss es. Da mache ich nicht mit. Are you serious? No, you have to do it. Okay. In Ordnung. Nee, nicht klasse. Sagen wir das hier. Na gut, ich gehe zur Hütte und rede mit ihr. Wenn sie wirklich so schlimm ist, wie du sagst, überlege ich mir, ob ich sie erschlage. Aber ich entscheide mich erst, wenn ich von Angesicht zu Angesicht mit ihr geredet Then I habe. guess we'll just have to see what happens. But a word of warning. If you go in prepared to hear her out, she could easily trap you in her web of lies. And the more you listen to her honeyed words, the harder it'll be to pull yourself out. Then each and every one of us is doomed. Das ist okay. So sure, go, talk to her. See how Okay. that turns out for all of us. Okay. You make your way up the short path to the cabin. Mm. We're not going to go through with this, right? Ups. She's a princess. Ignore him. Das He kennen doesn't wir know ja what he's talking schon. about. Weiß nicht, wovon er spricht. We keep going. Ich glaube, dieses Mal lasse ich das Messer da, damit ich ihr zeigen kann, dass ich keine Bedrohung The bin. interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. Der redet nur The Quatsch. blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Wir gehen in den Keller. We ignore the blade. The door to the basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. Ich gieße mir noch was Tee ein. This is an oppressive place. Getting some The air feels tea. heavy and damp, a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Her voice softly carries up the stairs. Hello? Is someone there? Oh no, sie hat Angst. It's hypnotizing. It's the kind of voice you only have to hear once to remember it for the rest of your life. Oh, der Held ist verliebt. Don't let it fool you. It's Wir all sind part of verliebt. the manipulation. You're playing a dangerous game by coming here unarmed. Ich bin hier, um dich zu retten. Oder lügen, ich bin hier, um dich zu retten. Oh. Nein, ich bin ehrlich. Ich bin hier, um dich zu How retten. many times do I have to tell you how dangerous letting her out of here would be before it finally sinks in? Aber wir hätten vielleicht doch das Messer mitnehmen sollen, damit wir ihre Scheckel losmachen können. Wait, really? You're here Yeah. to rescue me? I was starting to think I'd be stuck down here forever. Ich bin hier, um dich zu retten, oder? Ich bin hier, um dich zu retten. Come downstairs. I want to see the face of my rescuer. Oh, das wird so awkward. Dann stehen wir da. Und wie willst du mich jetzt retten? Ich hab mein Messer oben vergessen. Wir schaffen das You schon. walk down the stairs and lock eyes with the princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. Vielleicht sind wir stark genug und wir können das einfach abreißen. She's beautiful. How could someone like this be a threat to anyone? I am begging you to stay focused. There's a lot riding on you here. Hi. I can't believe you're here. I've been Hallo. waiting for something like this to happen forever. Ich glaube, so ein Messer allein wird dir in der Situation auch nicht weiterhelfen. Wir könnten ihre Hand abschneiden. Und dann... Okay, Entschuldigung. I hope you brought something to deal with these chains. Don't do it. If she gets out of those chains, we're all one step closer to the end. Ich schau mal, was ich tun kann. You're
only making this more difficult. Oh. Thank you. Thank you. You're making a huge mistake. Ich habe Angst, dass sie böse ist. No, you're doing the right thing. Nein, wir tun das Richtige. Sie ist eine liebe Prinzessin. You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug. Sie ist wirklich süß. They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. I'm guessing you don't have the key? Können danach suchen. Maybe it's somewhere upstairs. Yeah, maybe it's somewhere Doubtful. upstairs. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. Geh mal oben nachsehen. Vielleicht liegt der Schlüssel dort irgendwo. Und wenn nicht, dann finde ich vielleicht etwas anderes, um dich zu befreien. Okay. I'll be here. Good luck. Dankeschön. You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place. Is someone else here? Versuche die Tür You zu try the öffnen. door, but it's locked from the outside. Oh. Ich glaube, wenn wir schreien, dann würden wir sie nur verunsichern. Wir gehen wieder zurück. You make your way to the bottom of the stairs. This would have been so much easier if you'd just taken the blade like you were supposed to. Ja, das ist jetzt unfortunate. Easier for whom? Easier for everyone. Look at the mess you're in. I heard the door slam. They locked you down here too, didn't they? Ja, There's a slight panic rising in the princess's voice. Oh nein. If I could just get out of these chains, I know we could force our way out of here together. She barely hesitates before raising her arm to her mouth, Hallo? her teeth tearing through her limb with the determination of a trapped wolf. Oh. As she rips her flesh from her bone, a sound comes from behind you, the clang of bouncing metal. It's the blade from upstairs. Huh? You're not sure how it made its way down here, but if there's a time to strike, it's now. Or Okay. we could use it to free her. Wir retten You sie won't damit. like what happens if you do that. No, ist fein. Rette die... Oh, wir können sie sogar nur retten. Fine. Rette die Prinzessin. Against your better judgment, you place the blade against the ragged, self-inflicted wound on the princess's arm, just above the unyielding chain binding her to this place. Okay. You cut into her flesh. Entschuldigung. The blade is sharp, and it takes little effort to cut through the bone of her arm. Oh. Her limb falls to the ground, and the heavy chains follow suit. Haben wir irgendwas, um sie zu verarzten? She Oder? didn't so much as utter a sound through the whole ordeal. Ja, einfach Pflaster. Ja, einfach Pflaster drauf. No, she didn't. Are you okay? She smiles softly as her gaze meets yours, blood from her wounded arm dripping rhythmically to the ground. Haben wir How is nicht she still smiling after everything? vielleicht so ein Stück It's like she von isn't ihrem even Kleid bothered by what sonst? just happened. Oder wir haben bestimmt auch Kleidung an. Einfach die Wunde vielleicht. Thank you. Now let's get out of here. Nähere dich der verschlossenen Tür. No, we won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I can't just let her escape into the world. Chuck, ich weiß nicht, was das ist. Und ich weiß auch nicht, was das ist, was du korrigiert hast. Oh. As the princess approaches the bottom Nein! stair, your body steps forward and raises the blade. Nein. This isn't fair. You can't just do that. Nein. Watch me. Nein. What are you doing? Nein. Wir machen nichts. Nein! Warne sie. Stop that. Pass auf. Something's come over you, hasn't it? You know you don't have to do this, right? Oh. Your body lunges forward, the blade held low, ready to sink into her heart. Es tut mir leid, ich will das nicht. But the princess dodges, stumbling back against the wall before the blade has a chance to connect.
Nimm mir die Waffe ab. Stop it. Stop trying to resist me. I'm trying to get you out of here alive. Nimm mir die Waffe ab. Schlage die Prinzessin. Nein, nein. Wehre The dich. blade. Move the blade. Nein. As your body remains frozen in stubborn resistance, the princess takes a cautious step forward. Mm-mm. We both know this isn't you. Nein. Mach. Wehre dich. Nimm mir die Waffe ab. She nervously reaches Yeah. towards you and Okay. takes the blade from your infuriatingly rigid hands. Okay. What are you doing? It's fine. I'm sorry. I'll try to be quick. Nein, du musst mich nicht She umbringen. plunges it Ow! into your chest, tearing Oh. through flesh and sinew. Okay. It is agony. But you aren't dead yet. It's okay. Du bist frei, right? Oh no, I'm so sorry. Wir haben dir geholfen und dir geht's gut. Stay strong. We can Dein tough it Arm out ist until it's vielleicht nicht done. mehr. For her sake. Oh. For her sake? Don't you start pretending that dying a painful death is some sort of heroic gesture. The two of you have literally doomed everyone. Oh. Whatever. She sinks the blade into your chest again and again and again, and you feel every inch of burning pain that slices its way into your body. I'm sorry. Ow. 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 It's She doesn't okay. hardly use a knife, does she? Oh, it's Apparently fine. not, though it doesn't matter how sloppy her blade work is, does it? A stab wound is still a stab wound, and it won't be long before you bleed out. It's okay. It's okay. Sorry. It's okay. Oh god. With one last thrust of the knife, your legs give out beneath you. You collapse to the floor, your blood pooling around you, your limbs unresponsive. The princess stares down at your ruined chest as tears carve rivulets of pink down her blood-spattered cheeks. Wieso hast du eigentlich so eine Monsterhand? Was habe ich verpasst? Das sind wir einfach. It's just us. It can't just end like this, right? Yeah. It's Well, fine. that's rich coming from you. Oh god. As much as I prefer for things to have gone differently, I can't deny the reality of what's happened. The two of you made your choice. It's over. Alles gut, Shark. Don't worry. Everything goes dark, and you die. She's always cute. Oh, ich mach mir Sorgen. Jetzt hat sie einen Menschen ermordet und sie wird so traurig sein und das ist gar nicht gut. Aber sie hat sich nur gewehrt. Kapitel 2, die You're on Jungfer. a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. Back here again. You're here to slay her. Yes, we are here to slay her. Okay, nein. All deine Tricks. Ich glaube, es bringt nichts, mit dem Narrator zu reden. Aber ich bin neugierig. Ich möchte mit ihm reden. Wir gehen einfach mal alle Dialoge durch mit dem Narrator. Ich glaube, ich habe gerade ein schreckliches Déjà-vu. Terrible sense of deja vu. No, you don't have that. This is the first time either of us have been here. If he doesn't remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. Yes, he Yeah. didn't approve of us last time, did Oh. he? If we're going to save our beloved, we'll have to be sneaky about it. Wer ist das denn? Our beloved? Our beloved. Yes, you'll have to be very sneaky about your intentions if you're going to try and save the princess. Ah, so all of the cards are on the table. Then you should know that we and the princess are in love, and the four of us will be foiling The four any of and us? all assassination attempts you've got in the works. Oh, the four of us. Ich, der Held, der Ergebene und der Narrator. We'll see about that. Whatever It's you the do, just four be of sure to us. ignore him specifically. It sounds like he's the sort who'd sacrifice the whole world for a peck on the cheek. Also, finde ich jetzt nicht worth it eigentlich. So ein Pussy auf die Wange. What can I say? A world without love is a world that isn't worth saving. Genau, er hat recht.
Dann gehen wir weiter. A warning Doch nicht alle before you Dialoge. go any further. Ich She will weiß. lie. We already Egal. told you we're not playing along with your little game. Genau. It's your lies that can't be trusted. Her Genau. beauty is the only thing in the world we can believe in. Mhm. I think we've already been over this. I'm pretty sure he just likes the sound of his own voice. I do, but I also speak from the heart. My passions are too great to be stifled. They must be expressed. Oh, I love Sure, him. yeah, your passions are strong and all, but not everyone needs to hear them. Some things are better kept quiet. Don't pay their bickering any mind. Focus on the task ahead. Wir gehen vorwärts. Wir retten die Prinzessin. Unsere Liebe. We're gonna save you, my love. The interior My of the beloved. cabin is clean and elegant, its stone Oh. walls draped in fine threaded tapestries, a prison befitting a royal prisoner. The only furniture of note is an ornate wooden table with a pristine blade perched on its edge. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Ich glaube, wir lassen das Messer wieder hier. Du hast den Spiegel an der Wand gar nicht erwähnt. That's because there isn't a mirror. There's a table, the blade sitting on the table, and the door to the basement. There's nothing else in here. There's definitely a mirror. Ja. There isn't. I'm sure the princess would tell us there was a mirror if she were up here. Genau. In which case she'd be lying to you because, Aw. again, there isn't a mirror. Ich liebe den Ergebenen. Ich will mich ansehen. Ich will sehen, wie hinreißend ich That's aussehe. a great idea. We have to make sure we're looking our best before we save her. Genau, wir machen uns hübsch, damit die Prinzessin unsere beste Seite We sieht. shouldn't waste time preening. But if he is lying about the mirror, it might be important. I'm not lying to you. Use your eyes. There is no mirror. Why would I lie about something so meaningless? Wir gehen zum Spiegel. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There isn't much to see here. Wenn immer zum Spiegel This gehen, really wenn isn't wir funny. können. You reach forward and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. Not yet. Vielleicht, wenn wir alle Prinzessinnen haben, dann können wir zum Spiegel gehen. Weil wenn wir zum Spiegel gehen, dann kommen wir zu allem. But it was there a second ago. And now it's gone. Pity. We could have a feather out of place Pity. and now we'll never know. We can't gallantly sweep her off her feet if we have a feather out of place. Ja, das stimmt. Er tritt den Keller. We're going, leaving the knife The behind. door to the basement creaks Oh. open, revealing an intricate stairwell. Gold-trimmed carpet glimmers in the light of the torches positioned along the walls. The basement almost seems welcoming in the dim firelight. But it's still a stone basement. If the princess lives here, slaying her is probably doing her a favor. Mhm. A soft voice carries up the stairs. Hello? Is someone there? Her It's voice. me. It's somehow even more beautiful than last time. Oh, I can hear wedding bells already. an die Hochzeitsglocken I've held my läuten tongue hören. till now, but you're taking this a little too far. We barely even know the princess. We can still do right by her without all this over-the-top fawning. Er ist wirklich Yes, lieb for für Lily. everyone's sake, Ye- you're not in love. We are in love. Just remember that her charms are all part of the manipulation. No, we are in love. You walk down We the have to stairs save and lock her. eyes with the princess. Oh. There's a heavy chain Oh. around her wrist, binding her to the far wall. Oh, hallo Masako. Danke für die 100 Bitsys. You can't fix her? You can't fix her, Lolly. Lollen I can. will fix her. I will save her. My princess, my beloved. My love, we're here My to rescue love. you from your unjust and foul imprisonment. You know she can't hear you, right?
She may not be able to hear my words, but surely she can hear my spirit. Ja. Oh, your spirit's plenty loud, all right. It's you, my dashing hero. I Mein was so schneidiger worried you Held. wouldn't come back. Oh, sie erinnert sich an Did you mich. hear that? She said we're dashing. And she called us a hero. Wir haben Schneid und sind ein Held. Flattery really goes a long way with the two of you, doesn't it? Waiting for you to come back. I didn't want to believe your ravings back in the woods, but this is next to incontrovertible evidence. You've been here before. We have been here That's before. right, villain. And you killed us. Das stimmt. Well, she killed us. Only because he made us try and kill her. It was self-defense. Our beloved's hands remain unstained by cruelty. Das And you've stimmt. died before. So an entire world has been damned to oblivion. I'd really hoped I'd be the first, but what's done is done. What matters is you have a chance to do it right this time. We Wir werden sie damned a whole world, but everything reset. Nothing resets, you're just somewhere else. You can't keep hopping between worlds forever, especially not without leaving a trail of incomprehensible devastation behind you. This is horrible. Hier. Es tut mir leid, was letztes Mal passiert ist. Der Erzähler, der mich hergeschickt hatte, um dich zu töten, hat meinen Körper übernommen. Das war alles echt If another unfair. version of me was pushed to such drastic action, it was for good reason. That's okay. You were just doing your best, and that's all that matters. Ah, She took that in stride, ah. to a surprising extent. An almost unsettling extent, actually. That's because she's perfect. She is Do you perfect. think she has someone like him telling her what to do? She doesn't. There's no one else like me. I think he's right, because I like it better if she doesn't have some horrid little voice like him, always trying to drive her to violence. Ich habe kein Messer dabei. Muss ich dich wieder freischneiden? I'm okay with whatever you come up with. You can cut my Oh. arm off again. We won't be laying a finger on her perfect wrists, and indeed, we won't even have to. Do you see how dainty her hands are? We'll be able to slip her right out with no harm done. Okay. What? No, she's a prisoner here. You can't just slip her hand through the chains. Why are you two arguing over the logistics of slipping her hand out of her shackles? She just said she'd be okay with any idea we came up with. Am I the only one here who thinks that's weird? She didn't care last time. Gar nicht Why weird. should she She's care this perfect. time? That's our stoic, smiling angel. Unser stoischer, No, lächelnder you're right. Engel. It's extremely bizarre behaviour and further evidence that she's a monster who's not to be trusted. So go ahead and slay her. Oh, I really wanna... We can't. Wir können sie gar nicht. We cannot even slay her, even if we wanted to. Was ist nach meinem Tod passiert? You died, and now we're talking. Ah. Aber wurde zwischen meinem Tod und unserer Unterhaltung hier die Welt zerstört? Hast du die Welt zerstört? I don't know. Was I supposed to have ended the world? Would that have made you happy? Isn't that just like our darling princess? She wants to make us happy. My heart melts further with every word that passes through her beautiful lips. Are you listening to her? That's a confession. Es ist mir ehrlich gesagt ziemlich egal, ob die Welt zerstört wird oder nicht. Ganz ehrlich, die Welt ist furchtbar. Die Menschen sind eine Plage und ich hoffe, du hast ihnen allen ein langsames, schmerzvolles Ende bereitet. Nein, will nicht, dass die Welt zerstört wird. Ich will nicht, dass die Welt zerstört wird. Then I didn't end the world. Okay, See? She didn't confess anything. She is innocence itself. das stimmt. Not so sure.
Du hast mich letztes Mal getötet, das hat echt wehgetan. Wieso hast du das gemacht? I'm sorry. Didn't you want me to? Did Uh-oh. we? Eigentlich We nicht. warned her of the cruel forces seizing our body. That's practically telling her to kill us. She is our beloved, and she made the choice to free us of our misery, to show us mercy and make the best decision for everyone. Das stimmt. Er hat das Richtige getan. Schwarz-Weiß ist zwar nicht meins, aber deine süße Stimme schon. Ah, danke schön. Bin eigentlich gar nicht schwarz-weiß. Aber für das Spiel habe ich gedacht, das passt. Eigentlich sehe ich, oh, Jumpscare, so aus. I'm pink. Aber jetzt für das Spiel sind wir schwarz-weiß. She made the best decision for her. Don't be so quick to assign kindness. You're just opening yourself up to manipulation. Sieht so komisch aus, wenn ich auf einmal farbig bin. Wir retten die Prinzessin. No, I can't let you do that. If you take another step towards the princess, You'll what? Take over our body and force us to try and kill her? I would if you had a weapon. Not on my watch, villain. My passions contain titanic depths, and if you try anything that might harm our dearest, I will end our life without a second thought. Genau. You wouldn't. I I would. would. I'd Ja! listen to him if I were you. He has a lot of strong feelings. And doesn't the world end if we don't stop her? Oh, You approach the princess and gingerly slide her hand from her bindings. That shouldn't have worked. I'll be damned. We're doomed. das hat echt einfach I geklappt. can't believe it. But I guess I have to. Okay. I told you. There's no life more worth living than that of a true believer. Our beloved princess. I'm free. And you're not trying to kill me this time. Thank you. Thank you so much. Kein Problem. The princess jumps up and smothers you in a joyful embrace. Ugh. She hugs me. If only you had a weapon, one slip of the wrist and your pristine blade would be buried in her back and everyone out there would be saved. Yeah. Yay. Luckily for Mr. Romance, we don't have a weapon. Who needs a weapon when we have the power of love on our side? The power of love will save us. Jetzt mit der Umarmung der Prinzessin sind wir sicher. What do we do now? Was willst Let du me tun? guess. End the world? Spoken with the rank cynicism of someone who has never felt love in his heart. Das freut mich, Mio. Ich hoffe, du hast viel Erfolg. Kann dich nur warnen, das Spiel ist ein Horror-Game, was wir gerade spielen. Also vielleicht kommen noch laute Geräusche. Aber ich wünsche dir viel Erfolg. Schlaf gut. Träum süß. The power of gloves. No, the power of love. I don't actually know. Nobody's ever asked me what I wanted before. Oh. She doesn't even know what she wants. Hm. You may have had her all wrong. What if this whole thing is just a misunderstanding? What if she doesn't want to end the world? Rom-Horror anstatt Rom-Com. Ich liebe Rom-Horror. Oh, Rom-Horror ist eigentlich ganz süß. You're so Die gullible. Idee davon. Is the only thing you've ever doubted the actual truth? I It's think I fine. want to leave. And I think... The princess closes her eyes in deep reflection, Mm. and then she shrugs. I don't know. What do you want to do? Oh, what do you wanna do? Will, dass du mir sagst, was du willst? Du musst doch irgendetwas wollen. Ich möchte nicht so vorwurfsvoll zu ihr sein. Du musst doch irgendetwas wollen. Willst du die Welt zerstören? Are you seriously asking her that? Wir fragen einfach mal. We've been over this one. No, I do not want to end the world. Nein, okay. Ich will einfach nur hier weg. Um den Rest kümmern wir uns später. That sounds perfect. Oh, die Musik. The princess takes Oh. your hand, Oh. the last hopes of the entire world slipping through your fingers as they intertwine with hers. Ah. We have each other.
We don't need the world for our happy ending. I like to think that you do, actually. Look, I have my doubts, but the choice has been made and this is happening. You don't have to mope about it. I will mope about it, because moping Erzähler, is the sei only ruhig. recourse you love-blind fools have left me with. Shut up! You and the princess walk up the stairs hand in hand. No. Ugh, look at the way she's smiling at you. She doesn't have to be so happy about this. Nur wir und unsere wahre Liebe. And what happens after we walk up the stairs? Let's see. Oh, isn't that interesting? The door slams in your face and the lock clicks. Das ist schlecht. That's a familiar move. Did I do that last time? Then you should know that you won't be able to leave. Oh no! Did someone lock us in here? That's not fair. We're supposed to leave now. Ja, es ist echt unfair. She's right. It isn't fair. But the unfairnesses of the world are no match for the strength of true love. Enough with this true love nonsense. You just met her. Of course you Es wouldn't ist wahre understand. Liebe. Our passions run deeper than anything you have ever known. Ich liebe den Ergebenen. Ich hoffe, er wird uns nie Are you verlassen. listening to this? You don't have to go along with the every whim of that delusional voice. Wir müssen nicht auf dich hören, du blöder I'm just Erzähler. along for the ride at this point. Ach, der Held. Wir können sie bestimmt öffnen, wenn wir es gemeinsam versuchen. Okay. Yeah, let's do it. Okay. Like a pair of teenagers in love, you and the princess place your hands on the door. Together. And Und? The lock clicks and the Ja! door is open. Are you kidding me? Ja, mit der Kraft der I Liebe told öffnen you wir our die Tür. love was insurmountable. Yeah. You and the princess make your way upstairs and... The blade, that's right. There's still a chance for you to do the right thing. Take the blade from the table and slay her before it's too late. Oh. Nein, das machen wir You're nicht. enjoying this, aren't you? You're taking every opportunity you can to draw out the end of the world and make me suffer. I hate you. Der Erzähler ist unglaublich pissed. You know, if her walking out that door is really gonna end the world, can't we all just stay here? Seems like an easy win for everyone. Danke dir, Kyla, für den Resub. 3 Monate schon. Thank you. Hallo. Guten Abend. That's not how this works. It is how it works. Yes, what he said. That's not how this works. Obviously, we have to leave with her. It's our happy ending. Okay. Ignoriere sie einfach. That's the way out. We're going to leave together, just like you wanted. Ja, let's do it. Yes, I suppose you are going to do that, aren't you? You cross the room, opening the door to the cabin. And then you step outside. Ja, we did it. Our happy ending at last. Yippee. We did it. What should we do now? Oh, Where did everything go? Where did he go? oh. Oh, is he gone? I hadn't noticed. I was too busy staring deep into our beloved's eyes. Narrator ist weg. Nur noch wir. I'm Ist sie cold. sicher? Is being happy supposed to be so cold? She's cold. Quick, our feathers. Pluck them all and weave her a coat worthy of a princess. Ich finde das interessant, dass wir Federn haben. Das wurde vorher noch gar nicht erwähnt. Oh. Okay. She is safe. I hope. Back to the mirror. Du schaffst es nicht, ihr den Mantel zu weben. Und das wirst du auch nie. Es ist Zeit für dich zu gehen. Deine Erinnerungen kehren She's zurück. gone. Where did she go? Should we try and find her? And is that a mirror? Why is it here? Why now? Wir gehen einfach. Du näherst dich dem Spiegel. This doesn't feel right. It feels different. Final. Alles gut. Yes. I fear that we won't like what we'll see. What if we just sit here and preen for a while? That can't hurt.
right? Frag mich, warum sie alle so viel Angst vor dem Spiegel haben. Also klar, es ist dann vorbei für sie, but why do they know? Ich will überlegen, der Narrator weiß ja auch nicht, dass es... Eigentlich schon. Eigentlich, na... Wir sehen es. Wir sehen noch, was passiert. Die Stimmen hören sich klein und weit entfernt an, als du dich ihm näherst. Betrachte dein Spiegelbild. Es ist totenstill, als du deine Hand ausstreckst. Wieder einmal sind sie fort. Der Spiegel lässt sie verschwinden, aber du musst sehen, was in ihm ist. Ich glaube, jetzt haben wir... Oh, ich bin davor. Aber jetzt haben wir auch so kleine Federn am Arm. Ich frag mich, ob das schon immer so war. Oh. Du bist ausgezehrt. Das klingt nicht gut. Wir zergehen. Somehow. Vielleicht, je mehr wir der Prinzessin helfen, desto mehr zerstören wir uns selbst? Maybe. Findest dich wieder in der langen Stille. Let's keep going. Hallo Mika. Sie ist vor der Hütte. Dort sind wieder die Hände mit der Prinzessin. I am a growing chorus of contradiction. A mass of tides ebbing and flowing all at once in more directions than my attention can bear to hold. To look at any one is to shift them all into something new, and to look away is to reshape them yet again. Ich glaube, es ist nicht gut, wenn wir uns einkleben, Stil. All of me is changing, and yet the rest of me is still the same. Du kannst kein Widerspruch sein. Widersprüche können nicht existieren. And yet my waters flow and my streets bustle. There are no words that can describe me into non-existence. There is no logic that can bind my multitudes. I am everything that you have known me to be, but I am also none of it. Mariam gloves, she would wear so many. Oh, blue gloves! Oh my god. Like, oh, that's... Oh. Hallo, Fabi. Wie hältst du es aus, ein Widerspruch zu sein? As easily as you can stand to be you. You are like me, even if you have chosen not to look at the corners of you that do not fit. Even if you have chosen to ignore the brilliant contours of your soul. Es spielt keine Rolle, wie oft ich zurückkehre. Letztendlich tut sich immer einer von uns dem anderen weh. Verändert dich das nicht? Macht es dich nicht zu etwas Schlimmerem? It changes me, but it doesn't make me worse, nor does it make me care for you any less. Does it make you worse? Do you resent me? No. Wenn überhaupt, dann mag ich dich doch noch mehr. Keine Ahnung, was das über mich aussagt. Oh, wir haben ganz viele. Eigentlich nicht. Es scheint alles so weit weg zu sein, wenn ich in deiner Nähe bin. Ich habe so oder so keine Meinung dazu. Ich will nur, dass es alles aufhört. Ja, du folterst mich und das hasse ich. Ich glaube, ich verabscheue dich. Oder sag nichts. Ich muss sagen, das stimmt schon zu. Wenn überhaupt, dann mag ich dich noch mehr. It says that your heart is gentle, that even in the darkness you are guided by compassion. Was hältst du von diesem Gefäß? This one is soft and delicate. You molded her to love you, and she'll make for a gentle heart. Do not mourn her. She has served her purpose. Ich will das nicht sagen. Weißt du, was mit den Welten passiert, die wir hier zurücklassen?
My perspectives are shadowed. You have seen what I have seen, just as I have seen what you have seen. The angles of my vantage do not offer me hidden truths, and my attention is turned inward, except when you are here with me. Perhaps this will change when our work is done. Okay. Hast du dich schon entschieden, was du tun willst, sobald du verkommen bist? Das haben wir schon gefragt. Aber vielleicht hat sie sich ja jetzt... The desires of my multitude thrive in endless competition with themselves, but none of them rise above their dance to influence me. Oh. I yearn for what I have always yearned for, our awakening. Other desires shrink in the light of knowing you and knowing me. Ah. Interessiert es dich immer noch nicht, wen ich dir als nächstes bringe? I care about your gifts, but I have no preferences to burden you with. Even if I did, I would never dare to tarnish our relationship by assuming myself above you. Ah. Wie viele Gefäße muss ich dir noch bringen? We will know when we near our destination. Okay. Das mit den Vorlieben hatten wir auch schon gefragt. But I ask anyway. The tides do not dictate where they are pulled. A river does not dictate its outlets. My gift to you is to let you choose your path, and my task is to treasure the gifts you bring me. Okay. Bin bereit zurückzukehren. I will be here when it is time for us to meet again. Oh, alles wird schwarz und du stirbst. Okay, back here again. Frag mich wirklich, wie viele es noch sind. In the woods, and at the end of that path is a cabin, and in the basement of that cabin is a princess. Was machen wir jetzt? Überlegen. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Wir könnten sie nochmal einlullen und sie dann abstechen. Maybe. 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 Dreh dich um und geh. Let's try that. Seriously? You're just going to turn around and leave? Do you even know where you're going? Nö. Nö. Fine. I suppose you just quietly continue down the path away from the cabin. Good. What we're being asked to do here is wrong. Better to wash our hands of this whole situation than to take part in it. Ignore that annoying little voice. He doesn't know what he's talking about. Ich glaube, das im Hausleben wird einfach nur darin enden, dass wir halt wieder im Nichts sind und die Zeit so lang vergeht. Und wir dann einfach doch am Ende wieder mit ihr rausgehen sollen. But we can try. Jetzt schon wieder die Rechnung für die Farbe nicht bezahlt? Es tut mir leid. That's Es tut strange. mir leid. Oh. It looks like this path also leads to the cabin. How convenient. Everything's back on track again. Maybe the world can still be saved after all. I'm sorry. Dreh dich wieder um und geh wieder weg. You're really keen on wasting everyone's time, aren't you? It's remarkably selfish, if you ask me. I've already outlined the stakes of the situation. If you don't do your job, everyone dies. Like, dies. Let's try again. Upsi. Ist mir völlig egal, ich töte keine Prinzessin. Gut, vielleicht sollen alle sterben. Was haben sie davon, wenn sie mich irgendwo im Wald absetzen und von mir erwarten, jemanden für sie zu töten? Ich lasse mich nicht emotional von dir erpressen. Folge schweigend dem Pfad. Vielleicht sollten sie alle sterben. When I said everyone, I meant everyone.
That's a pretty large group to just condemn to death over a single princess. And, last I checked, you're part of everyone too, so if you think about it, walking up to that cabin and slaying her is really in your best interests as well. But fine, Nope. you turn around and trek Where you back go? down the path you came. Uh-huh. Oh, would you look Back at that? again. You're at the cabin again. Now, I'm not normally one for superstition or astrology, but I have to say, it seems like the universe itself is doing its best to bring you to your fated confrontation with the princess. Es hat wirklich keinen Zweck, mich zu wehren, oder? Ich habe keine andere Wahl, als in die Hütte zu gehen, nicht wahr? Na gut. Ach ja, dann laufe ich eben in eine andere Richtung los. Schon wieder. Ich bahne mir einfach so lange einen Weg durch die Wildnis, bis ich irgendwann von hier entkomme. There's always a choice. Let me Oh. tell you right now that you're making the wrong one for pretty much everyone who's ever lived, as well as for everyone who ever will. Okay. And here we go. As you Oh. trudge into the woods, something strange starts to happen. At first, it's little flickers out of the corner of your eyes. Glimpses of familiar wooden structures through the leaves. But as you Oh. focus on your surroundings, you start to realize that those flickers weren't just a trick of light. In every direction, there is a path and a cabin. And not just a cabin, the cabin. An infinite fractal of paths and cabins desperately trying to draw you back to where you need to be. Wait, what's going on? What is You're too going stubborn for on? that, aren't you? It doesn't matter how many paths or cabins appear around you, you're just going to do whatever you can to shirk your responsibility because you care more about irritating me than you do about the fate of the world. You've doomed us all, you know that, right? But of course you do. Otherwise you wouldn't just wander off into the forest in search of certain death. You lose track of just how long you spend aimlessly tromping through the wilderness. But it's not like any of that time spent lost in the woods really matters, because it isn't long before the world ends and everyone dies. Ist es vorbei? Oh. Kapitel 2, die Fremde. Oh. You're on a path Und in ich the wette- woods. And at the end of that path is a cabin. And in the Hallo. basement of that cabin is a princess. Kennst du das Spiel? Oh. Ja. It's not going well. Oh. Ist das eine Mauer? Um uns You're herum. here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. Ich hab auch getroffen. Okay. Nein. Oh, don't you start grandstanding about morals. The fate of the world is at risk right now, and the life of a mere princess shouldn't stop you from saving us all. Okay, welche Stimme ist dieses Mal mit uns If he doesn't dabei? remember what happened, then maybe it's best to keep it that way. I don't know. I think it's more fun if he knows what we're thinking. He's like a captive audience. The entire world ending wasn't enough to get rid of us. I don't think there's much he can do other than object. I wonder what else we can do to ruin his day. Okay. If by ruining my day, you mean ruining everyone's day forever, then yes, I suppose there are plenty of ways you could pull that off. Ich habe schon ganz viel gespielt. Oh, ich bin gespannt, wie lang das Spiel ist und wie viele verschiedene Enden es gibt. The world really did end last time, didn't it? We should be careful. For all we know, we just got lucky. Yeah. The world hasn't ended yet. And you are never going to slay her with that attitude. Stuff those pathetic little voices to the back of your mind and stay focused on the task ahead. Mach mir Sorgen. Oh. Hier. Oh, wir haben so viele Auswahlmöglichkeiten. Oh. Wenn ich mich nicht von der Hütte entfernen kann, bleibe ich im Wald. Bis in alle Ewigkeit. Ich möchte nochmal mit ihm reden. Diese Wände gab es letztes Mal noch nicht. Du kannst mich nicht einfach dazu zwingen, zur Hütte zu What are you gehen. talking about? I'm sure those walls have always been there. It makes sense if you think about it.
If there weren't any walls in the woods, someone might have gotten lost. Or, heaven forbid, someone other than you might have stumbled onto the princess. Oh. Okay. Nein, wir bleiben hier. You have already committed to Oh! my completion. You cannot go further astray. Hä? Huh? Hä? Huh? Huh? Oh. Oh. Okay. Hallo, ich sehe A Gami. warning Oh mein before Gott. you go any further. She will lie, she will cheat, and she will do everything in her power to stop you from slaying her. If we're stuck going as in there, always. maybe we should believe her. Maybe she isn't a liar. Yeah. Ignore him. He's just being difficult for the sake of it. Let's Oh. keep an open mind. Yeah. Let's us just. The cabin interior is wrong. Ooh! A confusing patchwork of many cabin interiors, all projected across what's almost the same space. Oh, wir It's all haben. shifted. An inch here, a foot there, such that the seams are never quite visible enough for the place to make any sense. Was haben wir The only getan? furniture of note Oh, is a no. plain table, its legs all the wrong lengths, its material devoid of feature. Perched on that table is a pristine blade. Okay. The blade is your implement. You'll need it if you want to do this right. Nehmen wir die Klinge wieder mit oder lassen wir sie If he hier? wants us to take it, maybe we should just leave it to collect dust, or better yet, grab it and throw it out the window. What Oh, good is a ja. knife against a world-ending monstrosity anyway? Lass uns aus dem Fenster No, we're schmeißen. taking the knife. Das ist gut. Have you seen this place? We have literally no idea what to expect and no idea what we're dealing with. Das ist das erste Mal, dass er sagt, dass wir das Messer I've mitnehmen already sollen. told you what you're dealing with. You're I think- dealing with a princess. How many times do I have to explain this incredibly simple and straightforward premise? You Ah, can't just say that. But when everything here is so wrong. Das Listen to me. stimmt. My job is to describe facts as facts and to guide you through your job, which is to slay the princess and through that action, save the entire world. Ich bin gespannt, wie sie dieses Mal If you're going to aussieht. slay her, I'm you scared. cannot let fear creep into your heart. You cannot lose yourself before you even get to her. ah, Oh, you've piqued my interest. What's going to happen if we lose ourselves? Nothing, because you're going to pull yourself together. Just ignore the stressful geometry and stay calm. Ich im Mathe-Klausur. How? Even if we closed our eyes, you're constantly describing it to us. I'm not going to stop doing my job, so you're just going to have to get better at yours. And quickly, if you don't mind. Yes, take a deep breath. I'm all for getting under his skin, but we'll miss out on loads of fun if we shrivel up into a ball and go insane the first time we see something weird. What you're seeing here is obviously real. Just accept it and go with the flow. It really isn't hard. Yeah, let's Okay. go with the flow. Okay, I'm fine. Good. Okay. Now, whenever you're ready, we're all waiting for you to complete a very important task. Jetzt haben wir zwei Dovis im Kopf. Oh. Den Spiegel in der Wand? We should look at ourselves. Wouldn't that be fun? yeah. You won't be looking at yourself because there isn't a mirror. There's Yeah, definitely a Heimspiegel. mirror. Doch. There isn't. You insisting it isn't there just makes me want to look at it even more. Okay. Oh, das ist neu. Wir sehen, wie hinreißend ich aussehe. Obwohl, das haben wir letztes Mal gesagt. Mit dem. Oh, ich liebe die Prinzessin. Spielt keine Rolle, sag nichts. Nähere dich dem Spiegel. You walk up to the wall next to the Dem basement. Begegnenden, genau. It's a wall. There isn't much to see here. Oh, jetzt sieht die Wand aber This really nett isn't aus. funny. That You is reach gone forward again. and rub your hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. But it was there a second ago, and now it's gone. You know that taking the mirror away from us isn't going to change things, right? We'll find it again, and then we'll see whatever it is that you don't want us to see. Oh, ich mag die Route nicht. Oh, wir nehmen die Klinge. You take the blade from the table.
It would be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. Okay, fine, you took the knife, but you really shouldn't hold it like that. Okay. Then how are we supposed to hold it? The other way, thumb at the bottom. Andersrum. Will look much cooler and more serious if we hold it with our thumb at the bottom. Oh, It really okay. doesn't matter how you hold the blade, as long as you have it. Just make a choice. Oh. Okay, wir ändern den Griff. You switch Wir your machen grip on the cool. blade. Congratulations. Haben wir es wirklich gemacht? Yes! Isn't this so much better? Ich glaube schon. Okay, fine. You're right. This does look a lot better. Sieht It wirklich really viel doesn't besser matter. aus. Just Wir get on sind with it so and deal cool. with the princess already. Okay, lass uns weitergehen. Oh, wirf die Klinge aus dem Fenster. Let's do it! Ah, yes, do it. Seriously. Oh, Ugh. aus beiden You sogar. throw the blade at the window, glass showering the cabin as your weapon flies out into the night. I suppose you'll just have to deal with the princess without it. We'll be fine. Don't worry about it. What's the worst that could happen? The world ends. Been there, done that. I'm not so sure. Okay. This place is already messing with my head. It would be much better if we had a weapon. Das ist ein Fehler gewesen? What's done is done. Good Sorry. luck, hero. Let's go. The door to the basement creaks open, Oh. revealing a web of branching staircases all Juhu. built from unidentifiable materials. Und welche gehen wir zuerst runter? Oh Nothing nein. here seems to belong, and the closer you examine your surroundings, the more confused you get, your head throbbing with the effort of making sense of this place. None of the stairs even seem to go anywhere, let alone down. Geht was von drin nach draußen? Durch ein Fenster schmeißt das Glas draußen nicht drin? Ja, aber die Welt war ja eh komisch. Also, ja. Der Weg aus dem Keller, wenn das Licht aus ist. Oh The no. air here has a sickening, almost sludge-like miasma to it, the kind of indiscernible quality that comes from the blending together of every scent there is at once. If the princess lives Oh, here, oopsie. slaying her is probably doing her a favor. Das sagt er aber immer wieder. Wenn die Prinzessin hier lebt, tust du ihr gewiss einen Gefallen, dem du sie erschlägst. Her voice, He always a says. disquieting collage of tone and personality, drags up the stairs. Okay. Kakophonie, komisches Wort hier zu benutzen. Hello? Hi. Oh. What are you doing here? Are you here to kill? No, thank you. Nein, danke. Oh, don't be such a baby. I Oh. don't want to do this. Let's just turn around and leave. This feels wrong. This feels like a trap. Like whatever we do, we're gonna die. Du hast We recht. don't even have a weapon. Ups. But we already tried turning around and leaving, didn't we? And he threw up a wall. No way to go but forward. And whatever choice we make, whatever she is, we know one thing for sure. And what's that? That the fate of the world hinges on your success? There'll still be plenty of ways to ruin his day. Oh. Weißt du was? I guess das ist fair. Narrator, Mini Beanie. Oh. Oh. Nimm die raue Treppe zu deiner linken, die mittlere Treppe, die weiche Treppe zu deiner rechten. Which one should we take? Gieß mir noch schnell den Rest von meinem Tee ein. Oh, sorry. Sagt mir, welche Treppe wir nehmen sollen. 1, 2 oder 3. Okay, 2 sind für die Weiche. Dann let's go. You step to the right. The path feels soft and reassuring against your feet. The stairs almost seem to cradle you as you make your way down, like they're guiding your heels from one step directly to the next. You barely have to extend any effort to descend, the stairway doing most of the work for you. You don't feel like there's any concern that you might slip or tumble or lose your way. Oh. But the further you go, the deeper you sink in. First, it's like a lovely plush carpet, your toes digging down and barely hitting any resistance at all.
but soon enough you're fighting just to keep your knees from sinking out of sight. Das sieht nicht aus wie Kissen, sondern wie so ein Darm. Oh. The softness threatens to swallow you whole, to wrest control of your body and surround you in a false ethereal bliss, pretending to save you from the cruelties of choice and consequence. It's slow going, but you manage to fight against the overwhelming urge to fall back into comfort and nothingness, the very struggle to continue forward consuming your every thought. Me, wenn ich morgens aufstehen muss. It really does look like an intestine. It's really scary, but well, it's a horror game after all. Oh. You slowly lose sense of yourself the further you go. Huh? Time disappears, and you can feel yourself begin to untether. Concept art? Physical sensations dull and then vanish, until the only things experienced are the endless repeating patterns and emotions of the journey, a continuous march forward to a destination long forgotten. Huh? Oh. Consumption and betrayal, skepticism and blind devotion, rivalry and submission, terror and longing, pain and unfamiliarity. And at the heart of it all, an emotion that can only be described as... Are you okay? Hallo. What the hell was that? What happened to us? I feel so strange. Like I'm fundamentally different, but also still the same person I was at the top of the stairs. Oh well, that was a trip, but now it's over. Time to get back to our old devilish ways. Okay, haha, nichts passiert. The princess, eyes bright but otherwise shrouded in darkness, watches you impatiently from the other side of the basement. Don't forget why you're here. And why are we here again? In case you weren't listening, I'm afraid I lost myself on the way down. You're here to... He's just being an ass, we remember. Though I'm Yeah, we still know. not sure if we should trust you. Let's talk to her for a bit, try and get our bearings. She seems normal. Yeah. Es tut mir leid. Ich wusste nicht, dass ich hier bin. That's okay. Sometimes I forget where I am too. The shadows recede, revealing the princess's face. She's so warm and friendly. It's deception. Don't buy into it. How strange. So, why are you here? As the princess speaks again, it's almost as if she fractures. And where there was once just one of her, there is now another. We can do that? Ist das die aus dem I don't ersten like Loop? this. Maybe? It's those cabins all over again. Can we put her back? You said you'd been here before, right? What exactly happened last time? Does it matter? Yes, it matters. But I'm not going to waste any more time prying out details if you're going to be so irritating about it. It seems to me like you saw something you weren't supposed to have seen. If only you'd listened to whatever words of wisdom you were given in that other reality. But what's done is done, isn't it? Aber letztes Mal, als wir auf dich gehört haben, das war auch nicht... Whatever you saw last time, unsee it. Whatever thoughts weaseled their way into your head, unthink them. If it's not already too late. You have a job to do here and you need to do it now. Damals haben wir aber auch nicht auf der ganzen Route auf ihn gehört. Wir hatten sie umgebracht und dann wurde sie zum Geist. Und dann haben wir ihr geholfen und das wollte der Narrator ja auch nicht. Vielleicht können wir ja später noch einen Run machen, wo wir wirklich alles machen, was der Narrator sagt. Just do what we're here to. And don't talk at all. Oh, new plan. Let's see if we can make even more of her. Oh, ich muss wieder lesen. I don't want das nächste. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, haben wir viele. Oh. Es gibt jetzt mehr von dir. Wie heißt du? Wie heißt du? You can call me Princess, if you'd like. Princess. Okay. Es gibt jetzt mehr von dir. Do you need help?
Not that there's much I can do chained up like this, but I'm the only one down here. So if you need anything, I'll do my best. Um, And what's that supposed to mean? Are you trying to get under my skin? She fractures again. I don't like where this is going. Neither do I. Which is why you need to slay her now before things get more complicated than they already are. How would we even do that? Where would we start? das stimmt. Always start by retrieving the blade. The one he made us throw out the window. I wasn't the one who threw it. Hey! Come on, you told us to. Don't try to pass the blame now that it's come back to bite us. Well, if I'd known we'd be dealing with this, maybe I wouldn't have been so hasty with my suggestions. I don't think we're going to be able to put her back. Kind of Yeah. hurts to think about it, doesn't it? It's like everything we say just multiplies her. It certainly looks that way, so please, for the love of everything, stop asking her questions and stop stalling. You're obviously just making things worse. Aber ich will mehr über sie wissen. Hier runterzukommen war seltsam, als hätte man mich auseinandergenommen und wieder zusammengesetzt. Weißt du, was mit mir passiert ist? I don't know what happened to you, but you look like you're in one piece now. But I understand. Sometimes I feel like I'm being pulled apart too. It's so terrifying down here. But at least now you're not alone. And I'm not alone either. Dann geht sie das auch alles durch? We're probably stuck down here forever, aren't we? There's no way out, and barely a way in. I don't remember what it was like before I was in this place. Why would I know what happened to you? You're not really cut out for this, are you? Why are you even here? Es könnte ja einen Grund geben, dass du hier unten eingesperrt bist. Weißt du, warum du hier unten bist? I don't know why I'm here, but there has to be a reason, right? You don't just lock a princess away in a place like this without a reason. I wish I knew what it was. But you know, right? You have to know. You're the only other person I've ever seen. Or at least the only one I can remember. Don't give me false hope. Please just end this already. One way or another, just do it. Don't be coy. We both know why I'm locked away here. I'm a monster. And the second I get out of this place, I'm going to end the entire world. Okay. This is reaching its breaking point. If you don't act now, there will be nothing in here but her. Take a deep breath and focus up. You can do this. But how do we decide what to do? Can there even be a right choice when all of them are so different? Stop overthinking it. Your drifting thoughts have clearly been part of the reason this situation has gotten out of hand. If you're trying to do the right thing, there's only ever been the one option, and that option is slaying her. Just do something. Do anything. Do all of it, if that's what you want. This place is hell, and it's only getting worse. Oh. Ich werde dich hier rausholen. Versuche sie zu befreien. Oh, wir machen alles gleichzeitig. Ich weiß nicht, was du bist, aber ich kann dir nicht vertrauen. Ich kann hier auf gar nichts vertrauen. Lass sie im Keller zurück. Denke reumütig dran, wie du die Klinge aus dem Fenster geworfen hast. Wait, that's not right. Ah. Go on. You take a step forward. Your foot lands, but it lands different. You experience a firm footfall, a gentle tread, a confident stride. You can feel yourself rupture. The room spins, your perception multiplying in a sickening kaleidoscope as your very self is pulled in incomprehensibly many directions. You find the blade suddenly in your hands. Once you use it to strike at her bindings as you remain upstairs and slay her and leave her to languish alone. I'm sorry. Is this what the end of the world looks like? What an unbearable mess. Aber wir machen bei jedem was anderes. Hier versuchen wir ihr zu helfen. Hier gehen wir wieder. Ich weiß nicht, was wir hier machen. Und hier bei den beiden versuchen wir sie umzubringen. But this... Oh. We can't... Do you not have anything witty to say? You could use a good bit of wit right now. No, I don't, because this isn't fun.
How are we supposed to have fun if everything is happening at the same time? It's the same as nothing happening, and nothing is excruciating. Luckily for all of us, nothing and everything doesn't go on forever. The world and the princess collapse in on themselves before it all falls apart. I think he's gone. Er ist weg. We were never going to salvage this, were we? Oh, das ist aber gut, wenn der Erzähler weg ist. What happened to us? What are we? There are parts of us that are dead, and the others, they just don't fit. We can feel them moving around in spaces they don't belong. It's all so uncomfortable. Did you do this? Did we do this? Can you pull us back apart? Can you fix us? We how surprisingly sincere. Ich hab aus Versehen dafür geklickt. Wir sollten ihr helfen. Ich glaube, wir haben das verursacht. I didn't actually think our actions had consequences. Oh. Allem. Immer. It's a little late for regret, isn't it? Ja, das stimmt. Please. Ich weiß nicht, können wir was machen? Es wird schon wieder, ich werde mein Bestes geben. Ich glaube, du sollst gar nicht in Ordnung gebracht werden. Nein. Du hast alles gerade kaputt gemacht. Ich werde dich nicht in Ordnung bringen. Ich werde mein Bestes geben. Oh. Okay. Das ist gut. Das war der Plan. Du wirst nie erfahren, ob sie eine Antwort gehört hat. Sie ist fort, deine Erinnerung kehren zurück. She's gone. Where did she go? Should we try and find her? Oh. And there's that mirror again. Why is it here? Why now? Spiegeltime. Lauter Spiegeltime. Let's just go. Du näherst dich dem Spiegel. This doesn't feel right. It feels different. Final. Yeah, don't look at it. I don't like that thing. I'm sorry. Die Stimmen hören sich klein und weit entfernt an, als du dich ihm näherst. Hallo. Oh nein, die Federn sind noch da, so wie letztes Mal. Es ist totenstill, als du deine Hand ausstreckst. Wieder einmal sind sie fort. Der Spiegel lässt sie verschwinden. Aber du musst sehen, was in ihm ist. Oh. Du löst dich auf. Das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Findest dich wieder in der langen Stille. Back here again. Oh. Stehst vor der Hütte. Hallo. There's a world beyond the endless walls of the long quiet. We're supposed to be there. Do you know what we'll find out there? Ist das eine rhetorische Frage? Weißt du es? Möchtest du es mir sagen? Rhetorical. I am not rhetorical. I have only known these spaces, and I have known flickers of the lives you've brought me. Short and violent and full of passion. But all of those flickers end where the long quiet begins. I'm asking you because I cannot know your mind. Do you know what we'll find out there? Weißt du, was wir dort finden werden? Draußen gibt es Bäume und Sterne. Ich glaube, es leben dort auch Menschen. Zumindest sollte es so sein. There is a warmth and sadness in me at the thought of people. Fresh tears on a winter's day. They are not like us. They do not last. Oh, wir haben so viel zum Erzählen wieder. Glaubst du, dass irgendwas da draußen real ist? Glaubst du, wir sind real? Und dann sagt sie wieder nur, dass sie nicht ist. We are real. Oh. Nothing is an idea that dwells in the absence of something. But nothing cannot exist on its own. And because of that, nothing can't exist. Was hältst du von diesem Gefäß? These ones are a contradiction. A winding kaleidoscope of paths and walks. They are stretched into a shape not unlike me, but it is a shape they cannot hold. Ja.
They will make for a rich and vibrant heart. Oh, ich habe mir Sorgen gemacht, dass es vielleicht gar nichts für sie bringt und sie eher verwirrt. But I guess it helps. Do not mourn them, for they will finally get to know themselves. Weißt du, was passieren wird, wenn du erwachst? If I did, I would already be awake. Okay. Wenn du mich zurückschickst, bin ich nicht allein. Ich höre Stimmen, die mit mir reden. Ein paar gehören mir, aber eine ist anders. Ich nenne ihn der Erzähler und er will, dass ich dich töte. Hast du auch einen Erzähler? Hatten die Gefäße einen? No, their thoughts are quiet. Do you think your narrator lives in the spaces beyond? Ja, ich weiß nicht warum, aber ich bin mir ganz sicher. Ja, ich weiß nur noch nicht, was ich mit ihm mache, wenn ich ihn finde. Oh, das ist alles ja. Ja, und wenn ich ihn finde, dann bekommen wir endlich unsere Antworten. Ja, und wenn ich ihn finde, werde ich ihn töten? Oder ja, aber behalte das für dich. Ich weiß nicht warum, aber ich bin mir ganz sicher. Ich möchte süß klingen. Behalt das für dich als ein Geheimnis. It's nice to be with someone whose thoughts I can never know as mine. Wie viele Gefäße muss ich dir noch bringen? One. Whatever you Eins. bring me next will be enough. And then gravity will pull the others back to me. I will be singular. A final multitude. Okay. Wünschst du dir als letztes Geschenk ein bestimmtes Gefäß? These gifts are a conversation, and each one shows me the contours of your heart. The only thing I want to see is what you choose for me when the thread is fully drawn. Nur noch ein Gefäß und dann bist du vollkommen. Wenn das so ist, dann gehe ich nicht zurück. Bleibe einfach hier. You've already tried waiting, but I understand if you need more time. I'll wait with you. Ich will nicht. Warte, man kann nicht für immer warten. Let's wait. I will see you when you return. I will see you when you return. What textures will you weave for yourself to occupy forever? Will you place the images of you and I into a box for safekeeping? If you close that box, will you become another you in another world? An imaginary pattern repeating itself until it can no longer bear the weight of its hand-drawn cage? You'll always come back to the box, because you'll always want to know what it means to be you. I will be here waiting by your side until you're ready to return to mine. Das Spiel hat sich geschlossen. Well. Okay. Damit habe ich schon ein bisschen gerechnet, dass das Spiel einfach zugeht. Weil, ja, sie wartet auf uns. But we will come back. Oh, das Spiel macht mir so viel Spaß. Ich liebe das. Ich bin sehr invested. I really like it. Ich frage mich nur, was wir als nächstes machen. Wenn das das letzte Gefäß ist, was ihr noch fehlt. Und wenn wir dann irgendwas Doofes nehmen? Was, wenn sie dann doof ist? Oh Mann. Ich wollte eigentlich machen, was der Narrator sagt. Einfach, weil ich neugierig bin. Das hatten wir ja schon mal versucht. Und dann wurde jetzt sie zu dem Geist. Und das war eigentlich was Schönes. Also, sie war happy. Aber als sie dann Geist wurde, sollten wir sie wieder... To me. Oh. Though you were gone mere moments, I never left your side. Ich hab das Spiel wieder gestartet. We're just back here again.
Du bist zu mir zurückgekehrt. Du warst nur wenige Augenblicke fort, aber ich bin nie von deiner Seite gewichen. Lass uns mal speichern. Also. Ich bin bereit, zurückzukehren. The next time I see you, each of us will finally know what we are. Mhm. I will be here, waiting for you. Okay. Alles wird schwarz und du stirbst. Okay. Oh. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. And in the basement of that cabin is a princess. You're here to slay her. If you don't, it will be the end of the world. What should we do? Das Ende der Welt, was soll das heißen? Ich glaube, das haben wir fast alles schon gesagt. Wir könnten nochmal den Dialog exhausten, einmal alles sagen. Das Ende der Welt, was soll das heißen? Was ist das hier eigentlich? Oh! Ach so. Überspringen neuer Text könnten wir machen. Maybe. Don't linger on the specifics. You have a job to do. Ich hab vergessen, was ich gesagt habe. Wie soll eine Prinzessin, die im Keller eingesperrt ist, die Welt zerstören? Hast du irgendwelche Beweise dafür? Look, you're already on the path that leads to the cabin. Why would you be here if it weren't to complete a very important task? You've made it this far, you might as well reach the end of your journey. Schon so weit gekommen. Hast du schon mal daran gedacht, dass sie die Welt vielleicht nur zerstören wird, weil sie eingesperrt While ist? I appreciate the mental exercise, we are running up against a bit of a ticking clock. Yeah. Nevertheless, let me assure you, the princess is locked up because she's dangerous. She is not dangerous because she's locked up. And before you decide to waste even more of our time by asking how I know that, let me suggest a more pragmatic lens through which to view this situation. Causality doesn't matter here, because the end result is the same no matter what led us up to this point. If the princess leaves the cabin, the world will end, and there is no changing that. Okay. It's no use arguing semantics over a metaphorical chicken or egg, because the egg is hatched and it's about to ruin everything. Okay. Unless, of course, you do your job and slay her. Okay. Let's keep talking. Obwohl, das hatten wir auch schon gesagt. Let's just do what he says. You make your way up the short path to the cabin. You'll find the princess within. Wir We're not going machen to go through einfach with this, das, right? was sagt. She's a princess. We're supposed to save princesses, not slay them. Ignore him. He doesn't know what he's talking about. Okay. We are just gonna do it. The interior of the cabin is almost entirely bare. The air is stale and musty, and the floor and walls are painted in a fine layer of dust. The only furniture of note is a plain wooden table. Perched on that table is a pristine blade. Ich will mal überlegen, wir haben voll lange nicht Kapitel 3 erreicht. Wir hatten beim ersten Mal 3 Kapitel mit Dämonenprinzessin. Aber danach hatten wir immer nur 2. I wonder what that does mean. Gibt bestimmt voll viele. Oh, ich bin gespannt. Wir machen einfach, was der The Narrator blade sagt. is your implement. You'll need it if you want to do this right. Let's just listen to him. You take the blade from the Wir table. nehmen das Knife. It'd be rather difficult to slay the princess and save the world without it. And we just say the princess. Kein Wenn und Aber. Und auch wenn The sie door zum to the Geist wird. basement creaks open, revealing a staircase faintly illuminated by an unseen light in the room below. This is an oppressive place. The air feels heavy and damp,
a hint of rot filtering from the ancient wood. If the princess really lives here, slaying her is probably doing her a favor. Her voice carries up the stairs. Who's there? Oh. She sounds dangerous. It's almost as if she's the one in charge down here. Don't let it fool you. It's all part of the manipulation. Andere Stimme als sonst. Good. You're still listening to reason. Wir gehen. We just You walk down the stairs what it and lock tells us eyes to with the do. princess. There's a heavy chain around her wrist, binding her to the far wall of the basement. She's Is so John okay? coldly beautiful. Is she really a threat to the world? Focus on the task at hand. World. And there you are. Are you here to kill me or something? Yes, I am. I will slay her. You step forward, your grip on the blade tightening as you steel your resolve. Oh? Let's no do talking it. then? Fine. What even makes you think you can kill me? I'm probably chained up in this basement for a reason, right? Das And if hatten wir that ja knife schon is the mal. only weapon you have, you'll have to get close enough to use it. So, you should just drop it. Best not to risk finding out what I can do. She's unarmed. If you hesitate now, it'll be too late. End this. Wir hatten schon mal die Auswahlmöglichkeit, die Klinge fallen zu lassen. Oh, eigentlich wollte ich ja tun, was der Narrator sagt, aber das hatte ich noch gar nicht gemacht, mit Klinge fallen lassen. I can't decide. What should I do? Hilfe. Soll ich die Klinge fallen lassen oder soll ich die Princess slayen? Wir haben schon viel mit ihr geredet. Wir könnten auch reden, aber ich weiß nicht, ob das was bringt. Beim ersten Mal war sie auch so aggressiv und da hatten wir auch schon geredet mit ihr. Und dann wurde sie zum Dämon. Und dann wollte sie unbedingt mit uns kämpfen und so Stuff. I wanna see what happens. Wir lassen die Klinge fallen. The blade tumbles out of your trembling hands and drops to the floor with an unceremonious clang. Wir hätten speichern sollen. Thank you. Maybe now we can just talk. Reden. Against your better judgment, you step forward to speak with the princess face to face. Unarmed. We'll be fine. Das wird schon. I don't know what you're hoping to accomplish here, but I can assure you there's no reasoning with her. Just make sure you don't forget about the blade on the floor. You're going to need it. So here we are. What an awkward start to a relationship. Ja, ist wirklich awkward. Hallo Fabs. Oh, wir haben sie so sehr geslayt. Unsere Beziehung flirtest du etwa mit mir? Holen wir dich hier raus? Ich bin hier, weil du angeblich die Welt zerstören sollst. Oh. Wie heißt du? She hesitates before answering. Ich glaube, sie wird wieder nur Princess sagen. You can address me as your Royal Highness. Or Her Majesty. Any honorific should do, really. Okay. Note the lack of detail. You can't trust her. Sie ist sehr genervt. Das ist wirklich awkward. I know. I just said that. Now why are you here to kill me? Man hat mir einiges erzählt, aber ich weiß nicht, was ich glauben soll. Believe me. Sie ist so genervt. And do you think asking me what to believe is going to suddenly make everything crystal clear? Wir hätten sie einfach Let's not töten pretend sollen. that's going to happen. As far as you're concerned, and as far as they're concerned, I'm going to say whatever I have to get out of here. That's just the dynamic of our situation. Well. Da draußen gibt es Leute, die sagen, dass du die Welt zerstören willst. Was sagst du dazu?
Don't just tell her that. That's cute. Do you believe that? Do you think I'm some sort of monster? Maybe. If I'm supposed to be capable of ending the world, then how did I wind up here, chained to a wall? Have they told you why I'm allegedly so dangerous? Ausweichen? Was wirst du tun, wenn ich dich befreie? Hat mir genug gesagt. Ich hätte gehofft, du könntest mir das sagen. Nein, aber es hat sicher seine Gründe, dass sie diese Informationen von mir geheim halten. Und nein. Und um ehrlich zu sein, vertraue ich lieber dir als denen. Kann ich entscheiden. We have so many decisions. Vertraue dir lieber als denen. Sooner or later, you'll understand that I have your best interests at heart. Hopefully sooner. How sweet. Now be a pal and help me get out of here, would you? We could figure out how to deal with them after I'm free. Okay. Schlage die Prinzessin. Meine Meinung geändert, ich vertraue dir nicht. Schau mal, was ich tun kann. You walk up to the chains binding the princess to the wall and give them a tug. They're large and heavy, far too solid for you to even imagine trying to break them apart. Das hatten wir schon mal und dann hat sie ihren Arm versucht I'm abzubeißen. guessing you don't have the key. Aber dieses Mal Maybe it's somewhere upstairs. hoffentlich nicht. Doubtful. Whoever locked the princess away down here intended for her to never see the light of day. They wouldn't have just left the key to her chains somewhere in the cabin. Hast du eine Idee, falls es keinen Schlüssel gibt? Well, you do have that big, sharp knife. You could always cut me out of here. She speaks with almost complete nonchalance. Yeah. If we were stuck down here for long enough, I'm sure we'd be nonchalant about cutting our way out. Anything to finally be free. You attempt to make your way out of the basement, but the door at the top of the stairs slams shut. You hear the click of a lock sliding into place. Wir sind wieder Someone else here? eingesperrt. Ja, wir gehen einfach wieder. We know You what make your way happens. back to the bottom of the stairs. Hallo Klaus, This would have been so much easier if you'd simply slain her like you were supposed to. Ja, das Easier stimmt. for whom? Easier for everyone. I heard the door slam. Ah, They locked you down here too, didn't they? yep. The They- knife. Pick it up and cut me out of here. Okay, You won't like what happens if you do that. let's do it. Rette die Prinzessin. Against your better I'm judgment, sorry. you place the blade against the princess's arm, just above the massive, unyielding chain. Aber du You sagst auch cut wieder into her nichts. flesh. The blade is sharp and you make quick work of it. Before long, you're able to I crack don't through like bone, this. and she Blech. pulls the bleeding stub of her arm through the iron gauntlet. She Oh, didn't so much as utter a sound. ja, sie hat wieder nichts gesagt. Free from her bindings, the princess turns to face you, her fierce gaze meeting your eye. Das Suppenfleisch. How is she so No. composed after losing an arm? It's like she isn't even bothered by it. Thank you. Now let's get out of here. Okay. Nähere dich der verschlossenen Tür. No, we won't have any of that. The stakes are too high. You can't just let her escape into the world. No, I just can't let her escape into the world. Oh, ist es jetzt wieder so ein... As the princess approaches the Yeah. bottom stair, your body steps forward and raises the blade. Wait, this isn't fair. You can't just do that. Es ist dasselbe wie vorhin. Nur, dass sie jetzt ernster Watch ist. me. Ich schlage die Prinzessin. Wir können sie wieder warnen. Wait. Stop that. I thought this was a little too easy. Your body lunges forward to sink the blade into her back, but the princess Also es ist quickly wirklich- moves out of the way before you can connect. Es ist genau so wie vorhin.
als sie lieb war und happy war. But this time she is Stop angry, resisting me. I am trying to get you out which of is here totally alive. fine. Wäre The nicht. blade. Move the blade. Sie darf mich wieder umbringen. You're doing your best to help me, aren't you? I can see the conflict in your eyes. Aha. I'll make this quick. Vielleicht leiden wir dieses Mal She nicht so steps sehr. forward and pries the blade from your rigid hands. Maybe I'll see you in another life. And then she slits your Oh. throat with an almost clinical ease. Thank you. Her face remains unchanged as she Aw. watches you collapse to the ground, blood flowing from your butchered neck. Lieber so als This wie is the vorher. end, isn't it? I'm afraid it is. Everything goes dark, and you die. I hope it was worth it. Bin gespannt, welche Stimme uns dieses Mal begleiten wird. Oh, die Gefangene. You're on a path in the woods, and at the end of that path is a cabin. You're here to slay her. Yes. Oh, was sagen wir dieses Mal? Maybe we just go. Wir können uns jetzt auch umdrehen. Wenn das Grabenkeller wäre, dann würde Lully auch so handeln. Nee, das Ende hatten wir schon. Wo wir happily ever after Gegangen sind und ich sie gerettet habe. Let's just go. Vielleicht haben wir gar keine Stimme. Before you go any further, she will lie. Yeah. Yes, don't believe a word she says. Just go in, take the knife, and do what you're supposed to. Wink. Okay, der Skeptiker. Did you just say wink out loud? Wink. No, I didn't. Wink. Just ignore this clown and focus on the princess. This clown. Oha. Let's keep going. Hello. The interior of the cabin is less a cozy woodland retreat and more like a dungeon. A few pathetic wisps of starlight attempt Das to hatten wir illuminate the schon mal, cold, glaube ich. uninviting stone walls, and thick, wrought iron bars barricade the windows, reminding anyone who enters that this is a prison. Ich mag ihn auch. Wink. The only furniture of note is an iron table, bolted to the floor, a pristine blade perched on its edge. Weiß nicht, ob wir den The Tisch schon mal blade is your hatten. implement. You'll need it if you want to do this right. Spiegel. You walk up to the wall next to the basement door. It's a wall. There is. What are you It's a talking wall. about? This isn't a wall. It's a mirror. Is the mirror. You reach forward and rub no your mirror. hand against the cabin wall. I hope you know how ridiculous you look right now. Irgendwann muss das klappen. But there was a mirror a second ago, and now it's gone. If he doesn't want us to know about it, it must be important. We should keep our eyes peeled. Maybe it'll be back. Klingel. You take the blade from the table. It will be difficult to slay the princess and save the world without a weapon. Good idea. Much better to be armed than to go in with blind hope alone. Okay, let's go. The door to the basement creaks open, revealing an old stone staircase. Das kommt mir wieder A few bekannt vor. sputtering torches attempt to vaguely illuminate your path, dancing across glimmering patches of slimy moss on the stone steps. If the princess lives here, slaying her would probably be doing her a favor. Her voice, harsh but controlled, carries up the stairs. Is that a visitor I hear? Please, come downstairs. It's been a while since I've had company. I wonder what visitors she could be referring to. Were we not the first? Sie kennt uns schon. You walk down the stairs and lock eyes with the princess. Oh. She looks up at you, the heavy collar around her neck clanking loudly as she moves. The chains binding both her wrists to the far wall, joining the metallic chorus as she adjusts her hands in her lap. Das ist neu. Ist wieder angekettet, aber die ist immer frei. Aber da war mal was drin.
Beine vielleicht? Aber es ist viel zu kurz. Should we be worried about the one around her neck? Why would you be worried about her restraints? If anything, they'll make your job easier. Have you noticed the empty chain on the wall? Odd that in a place where everything seems to serve a distinct purpose, there would be something so obviously useless. What an interesting development. Why don't you have a seat? The two of us should chat before you bury that thing in my heart. Oh. Bin überhaupt nicht sicher, ob ich irgendwas tun muss. Seht ihr die Ketten? Lassen sie einfach hier. Lass die Prinzessin zurück im Keller. Setz dich zu ihr oder erschlage die Prinzessin. Let's sit down. You step towards the princess, Hallo. but she stops you before you get too close, holding up one shackled hand. There's fine. I'd prefer we keep some distance until we've sorted this out. Okay. That's reasonable. Sure. You do have a weapon. Might as well put her at ease. That's fine. Setz dich dahin, wo sie will. You do as she asks and sit on the floor, still a good distance away from her. Thank you. Now, what are your intentions for me? Ich weiß es nicht genau. Ich mag, dass ihre Krone jetzt so Ketten sind. War schon einmal hier. Bin ich der Einzige, der sich daran erinnert? Oh, are we acknowledging that? I thought we weren't going to give away the game. But yeah, I remember. So you've already been here. As much as I would like to remain in denial, it's no use. This has complicated things. It's complicated things how, exactly? Ideally, this was supposed to be one and done. You go to the cabin, you heroically slay the princess, and in the process you save the entire world from being damned to oblivion. The situation right now, where you're getting a second shot at things, is a contingency. This is A nice. contingency for what? For you failing, obviously. And you being here means that things are going to be a lot harder than they were. I really shouldn't say anything else, I'm just going to make it worse. Just good luck. Oh. Das ist nice. If you knew this could happen, why didn't you tell us? All of this is incredibly valuable information. It would have changed our actions considerably. I needed you to be in the dark for as long as I could keep you there. It's important. Necessary, even. And maybe I wanted to be the first version of me that you met. I didn't want to be confronted by the alternative. That's pathetic. I never said I wasn't. Das ist ganz Get it? neu. It would be pretty upsetting, wouldn't it? To know that you might not be the first version of yourself. At least we can remember what happened before. Seems like we should count ourselves lucky for that. Well, that's confusing. Exactly, he gets it. You're lucky. So don't waste that luck by messing it up again. Alright? Moving on. Why is it important for us to be ignorant? How is it ever helpful to be in the dark? The more I say, the more your mind will swim into dangerous waters. Even saying that is too much. The voices in your head are fighting. They really are. Your success hinges on you having imperfect information. For the sake of the entire world, you need to accept that. Euer Volk hängt davon ab, dass ihr nicht alles wisst. Aber wir wissen doch schon so viel. Aber auch nicht wirklich I won't. irgendwas. Just give it a rest. This isn't helping. Focus. This is a serious situation. You shouldn't be daydreaming. Ja, das stimmt. Du hast vorhin nach meinen Absichten gefragt. Was meintest du damit? Yes, your intentions. You have a knife. What are you going to do with it? Why are you here? Eigentlich war ich hier. There isn't a keyhole in these shackles, and I don't see any keys in your hands either. So I'm afraid my only way out is another surgical removal. Oh, aber. Is she forgetting about the shackle on her neck? Or does she think she'd survive a beheading? You're right. Maybe she's delusional. All the more reason not to trust her. Unless she really could survive.
Though I suppose you could just be here to kill me. But I don't think that's in either of our best interests. Also wir können wir können sie freischneiden, aber... Oh. Sie hat vorhin schon nichts gespürt. Maybe... ich frage erstmal. Was ist letztes Mal nach meinem Tod passiert? Nothing happened. You died. I went upstairs. I couldn't leave. I found myself in a new place in chains again. More of them. Dann war sie wahrscheinlich so weit oben, aber die Tür war immer noch verschlossen. And now you're back. Was ist mit uns passiert? Wir waren einfach weg? Nö. Neuer Ort. Jetzt bin ich wieder da. Is that really all she knows? It's not like we have much of a clue about how things work. And she's probably even more in the dark than we are. Ja, das stimmt. You're looking at me like I might be hiding something. I'm not. I guess it's possible she really doesn't know anything. Maybe both of us are stuck in this loop without any idea why or how. Ich weiß, dass ich gestorben bin. Ich war nur verwirrt, weil wir waren ja dann noch mit ihr im Raum, aber sie ist ja einfach verschwunden. Also unsere Leiche war noch mit ihr im Raum. Deswegen dachte ich mir, sind wir verschwunden? Aber sie ist wahrscheinlich an die Treppe gegangen und dann war sie schon weg. Wie soll ich dich freischneiden? Du hast doch eine Fessel um den Hals, falls du es noch nicht bemerkt hast. No. Like I trust you to come any closer with that knife. All you're going to do is hand it to me and watch me work. Okay. But she would have to cut her head off, right? She can't be suggesting that. She certainly seems confident. Maybe she knows something we don't. Sie ist wirklich sehr Or confident. maybe you should consider the most likely scenario. She's bluffing so she can disarm you. Es bringt ihr ja auch nichts, wenn sie unser Messer Though if wegnimmt. she isn't bluffing, whatever she has planned might be for her benefit alone. There's no guarantee that what's good for her is good for us. Sie kommt ja nicht weit. So, what should we do? I don't know. I'm just spelling out our options, listing the pros and cons. Then let me help you. I'll start with the cons. If you're handing her your weapon, the cons are that she might use it to escape and end the entire world. And she might use it to kill you. Sie wird uns nicht töten können. Sie ist ja angekettet. Sie kommt nicht weit. Ganz sicher That nicht doesn't weit. sound great. What about the pros? There are none. Ja. The pros are that we can't trust him, possibly even more than we can't trust her. Whatever she has planned could do something to mess with what he has planned. Or maybe they're both screwing us over in their own ways. Diese andere Kette an der Wand, für wen ist die vorgesehen? I don't know, but you could always try it on. Oh. Maybe it'll fit. No, thank you. I hope I don't actually have to say this, but please don't lock yourself in chains. We need you ambulatory if you're going to save the world. No, thank you. Sieh dir die Fessel an. Do it! No, I don't wanna do it. Ich kann dich freischneiden. Ich werde die Waffe nicht geben. Ja, ich vertraue dir. Oh mein Gott. Sieh die Fessel an. Ich werde dir meine Waffe nicht geben. Die ist genauso klar, dass ich viele Gründe habe, dir nicht zu vertrauen, wie du mir. Ich werde dir meine Waffe nicht geben. Letztes Mal hast du mich damit getötet, falls du es vergessen hast. Das ist blöd. Das mag ich gar nicht. Es war ja wirklich nur Notwehr. Wir haben sie sogar gewarnt. Ich kann dich freischneiden. Ich werde dir meine Waffe nicht geben. Das will ich gar nicht machen. I'm scared. Okay, ich vertraue dir. Wenn du weg willst, behalte ich die Waffe. Finde dich damit ab. Weißt du was? Ich glaube, ich lasse dich einfach hier. Mit den Fesseln stellst du wohl für keinen eine Gefahr dar. Tschüss. Oder stay the princess. Ich vertraue dir. Slide it over. No,
Absolutely not. I am not letting you hand your only weapon over to the world-ending princess. Until you come up with any other idea, like, say, I don't know, doing your job and slaying her, you remain rigidly in place. You tried this last time. Do you want to know how it went for you? Oh, I remember. She killed us, which, by your estimation, ended the world, right? Ist richtig kalt. Try to take over, buddy. Oh. Exactly. If I were you, I wouldn't be too keen on repeating your mistake. Hell, we could even force your hand and do it ourselves. I'm not afraid of dying again. Are you? No. A little. A little. I think you got your point across. Fine. You slide the blade across the floor. The princess maintains unsettling eye contact as she reaches down to pick it up. Bitte mal nichts Schlimmes. Thanks. She pulls up her hair, smiling slightly as she raises the blade to her throat. Meep. What is she doing? Meep. She doesn't say another word. Oh, she's really doing it. She cuts into her own neck. She's really doing it. Ich will zusehen. She's really her doing eyes it. Stare forward, unblinking, as she saws through skin, veins, cartilage. At last she reaches bone, the blade grinding audibly against her vertebra as it continues to slice its way through her neck. Aber es muss ihr doch gut I'll gehen. be damned. She's actually doing your job for you. Why would she do that? Huh. So that's her play. Killing herself? She isn't dead yet. Finally, you hear a snap. Her eye twitches. She's not fine. There's an uneasy silence. She remains motionless for a long moment, her twitching eye the only movement in the room, until at last it stops in an unsettling half-wink. Ich war's nicht. Her head twists slowly to the 69. side, flopping to her shoulder, Oh. and her neck opens. Suppenfleisch, wie Ruka sagen würde. The remaining Zwinker. tissue is not enough to hold the weight of her severed head. It Ooh. stretches and tears until finally it falls to the floor, completely free. It bounces a few times before rolling to a stop at your feet. Und jetzt steht sie auf und nimmt ihren Kopf in die Hand. Und Oh no, Alles wird what gut. did we do? Can we put it back? Please tell me we can put it back. Can we put it back? Princess's eyes stare up at you. Dead. Congratulations! You saved the world. She saved the world. So I guess that's it. What a way to go. But she is gone, isn't she? I hate this. Can we just get out of here now, please? Ich hab noch, also, she's gonna get it back up again, right? Of course, the princess is slain and the world is saved. Whenever you're ready, you can proceed to your reward. Die steht wieder auf, Now oder? hold on, she's dead. So what's the rush? What's your angle? Sie steht wieder I auf. don't have an angle. I'm just looking forward to putting all this behind us. I'm sure you can understand that. Baby, Mika, hier passiert nichts. Look, I'm just not ready to put my guard down. It's best to keep sharp. She wouldn't have done all that without some kind of a reason. She's left us with this dangling thread, and I need to know why. Das kann doch nicht You're sein, just dass das wasting your jetzt so energy. The endet. danger has passed, and now we can all relax and enjoy your reward. Oh, Ugh, fine. You pick up the princess's severed head, its neck stump still oozing bodily fluids. Then make your way back upstairs to the first floor of the cabin. she's okay. Did you see that? I could have sworn she lived. Oh. She's good. She didn't. She's dead. Nein, sie lebt But noch. what if she's not? Oh, wow, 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 wow. Are you listening to yourself?
Do I need to explain to you why decapitation is lethal? The door to your bountiful reward is right in front of you. All you have to do is open it. Verlasse die Hütte und empfange deine Vernunft. You open the cabin door, ready to return to a world saved from certain Warum nehmen wir den Kopf mit? I just wanted to try, you know. Only a world saved from certain doom isn't what you find. Instead, what you Hoppla. find is... Wait, no, that's not right. Ja. Well played. Aha! Ich wusste, ihr geht's gut. This is the end of the world, isn't it? I always thought I'd at least have time to explain myself before I had to watch it happen. It's already... Oh, er ist weg. Over? Is he gone? I did it. Ich hab sie gerettet. Und ihr habt gesagt, das war eine blöde Idee. But we're still here. She's good. Maybe it wasn't the end of the world after all. Maybe it was just the end of his. Hallo, Blackbean. Thanks for carrying me up here. I had to take it on faith that you would know what to do. I'm glad I was right to trust you. Gerne. So, this is the outside. Maybe it's just my lack of body, but it's colder than I expected. Bye-bye. I stretch. Aber du schaffst es nicht zu antworten. Und das wirst du auch nie. Es ist Zeit zu gehen. Deine Erinnerung kehren zurück. She's gone. Where did she go? Should we try and find her? And there's that mirror again. Mirror time. Das ist das Ende für euch. Aber wahrscheinlich auch für mich. Let's just go. Du näherst dich dem Spiegel. This doesn't feel right. It feels different. Final. You're I'm right. sorry. Part of me wants the truth, but something stronger is holding me back. Fear. I'm sorry. Die Stimmen hören sich klein und weit entfernt an, als du dich ihm näherst. Okay, how do we look this time? Es totenstill, als du deine Hand ausstreckst. Wieder einmal sind sie fort. Der Spiegel lässt sich verschwinden. Aber du musst sehen, was in ihm ist. Du bist rein gar nicht. Oh. Hallo. Oh. Aber das ist nicht wahr. Du kannst nicht nichts sein. Du schaust genauer hin und dann siehst du sie. Eine Gestalt. Schwach und in Schatten gehüllt. Direkt hinter deinem Spiegelbild. Bist du ich? I think you know what I am. Oh. In der oberen Spiegelmitte bildet sich ein Sprung. Die Reflexion nach und nach in zwei Teile spaltet. Da entsteht noch ein Sprung und noch einer, bis der Spiegel in lauter scharfe Glasscherben zerfällt. Du bist... Oh! Unsere Maus ist auch eine Krähe. Du bist also der Erzähler. Hätte mich schon gefragt, ob ich dich jemals zu Gesicht bekommen würde. The narrator, yes. I suppose that's my job, isn't it? You needed help after all, an objective voice to guide your blade. But you were never supposed to see me. I wonder how many worlds you've damned to extinction to fall this far. Gar nicht so viele. Oh, ich glaube, wir dürfen gar nicht alles fragen. Oh. Was bist du? Bist du so wie ich? Oh, I'm nothing like you. I'm an echo, likely one of many. Somebody made you after all, and I'm what's left of him. Not that I'm the only one who can make that claim. I'm sure you've met many others like me. Aha. Das ist so laut. Hallo rüber. Andere wie dich. Das hast du schon mal gesagt.
War wirklich jeder Erzähler anders? Of course. That is by both necessity and design. This construct you're in exists in many places at once. Anytime you failed, anytime you thought yourself dead, it would restart and shunt both your consciousness and hers into another world. But you'll be awake soon. And then it won't be able to work like that anymore. Okay. Du weißt also von der Schleife. Die meisten Male, die ich dir begegnet bin, hast du abgestritten, dass sie existiert. Warum hast du mich angelogen? Any other version of me you talked to was just that, a version of me. It wasn't me. As to why they lied... 17 Monate, danke dir. Thank you very much. Perhaps they thought that admitting to it would have pushed you to certain realizations that would have made finishing your task impossible. Maybe they were just in denial. I'm sure many of them were convinced that they had to be the first version of them you'd encountered. Anything else would have been too existentially unpleasant. And for all I know, each of those other versions of me could have had entirely different understandings of how this construct works. Who's to say which of them are right and which of them are wrong, really? Except for me. I can tell you for a fact that I'm right. Oh, wir haben noch so viele Fragen, aber nicht mehr so viel. Alles gar nicht sehen sollen, wenn du mich erschaffen hast. Oh, so viele. Ich glaube, das lasse ich erstmal weg. Ich möchte gerne das mit der Prinzessin fragen. Was ist die Prinzessin? Hast du sie auch erschaffen? She is the shifting mound, the ebb and flow, the capacity to change. She is transformation, or most of it. Her nature is why I had to die, for she becomes that which others perceive her to be. But an echo can't perceive things, not in the way that people can. Welche neuen Emotes meinst du rüber? Die animierten? Sind super cool. So I tucked a part of myself into the folds of this construct to guide you. This isn't the end just yet. You can still destroy her and save everyone. You were made to do this single task, and you will still have a chance to fulfill your purpose once I'm gone. Überlegen. Oh. Wir sind gerade deep im Story-Game. I'm so sorry. Und sie immer noch vernichten und alle retten. Er will immer noch, dass wir die Prinzessin vernichten. Aber wir haben ihr jetzt geholfen. Aber sie war so lieb zu uns. Die Menschen da draußen, jenseits des Konstrukts. Wissen sie davon? Wissen sie, was du von mir willst? Of course not. The only way this construct could function was if nobody knew what it was doing. But the bones of the universe are old. It's on the cusp of its dying breath, and the people out there are consumed with thoughts of oblivion. Mich stresst sowas immer übelst, so viele Fragen, aber ich kann sie nicht alle stellen. Ja, I feel the same. When the board is reset, who will remember them? All I've done is give them a chance to live outside of the shadow of the end. Ich versuche, die sinnvollsten Fragen zu stellen, damit ich so langsam verstehe. But it's so difficult. Ich kann auch einfach fragen, ob es weh tut, wenn die Teile abbrechen und dass ich so viele Fragen habe. Was
hast du nicht von Anfang an gesagt, ich hätte geholfen, sie zu vernichten? Das werden immer mehr Fragen. Ich bin neugierig. Und was ist meine wahre Identität? You're the long quiet, the god I made to rid the world of death. Ah. Well. Okay. Okay. Sure. Oh, das hat noch mehr. Es hat noch mehr Fragen eingefallen. Warum willst du die Welt vom Tod befreien? If you need to ask that question, there's nothing I can say to move you. You haven't died. You cannot die. So you cannot grasp the abject horror of dying. Das stimmt wohl. Ich glaube, das bringt uns nichts, weiter darüber fragen. Bist du ein Gott oder warst du ein Gott? In life I was painfully mortal, a witness to the end of days. I held the fear of death in my heart and saw oblivion threaten the very memory of everything I knew and everyone I loved. I needed to do something. Oh. So I made you, and I made her, and I made this place to hold you both. Okay. Ich möchte gerne... Da war eine Frage, die ich stellen wollte. Hier. Warum hast du mir das nicht von Anfang an gesagt? Ich hätte dir geholfen, sie zu vernichten. If you actually knew what she was from the start, if you knew her capabilities, a single intrusive thought could have instantly ended the entire world. Okay. Okay. Oh. Ich habe ein Achievement bekommen. Tod des Autors. Frage so lange, bis dir die Fragen ausgehen. Ich glaube, deine Zeit ist abgelaufen. Ich werde sie nicht erschlagen. Ich will, dass du das weißt, bevor du endlich stirbst. Keine Sorge, ich werde sie vernichten, oder... Keine Sorge, ich werde sie vernichten. Oder ich habe mich noch nicht entschieden. Ich muss sie noch fragen, was sie von dem hält. Ich habe mich noch nicht entschieden. Ich muss sie noch fragen, was sie von all dem hält. I've said my piece, and my time is up. Sorry. It's like I said, I'm just an echo. And echoes always fade away. You know what you have to do. Bye-bye. I'm sorry. Das ist alles doof. Als die letzte Glasscherbe zerspringt, siehst du dich in einem neuen, klaren Licht. Der Erzähler hatte recht. Du bist die lange Stille. Ein gewaltiger und im Entstehenden begriffener Gott. Und es ist endlich Zeit für dich aufzuwachen. Alles hier bist du. Ein letztes Mal zur Hütte. Am Ende der Reise gibt es kein letztes Gefäß, dessen Geschichte du bezeugen könntest. Es gibt nichts für dich zu finden. Ah. Oh. Hello. Hi. I can finally see you, and you
can finally see me. Hello. It's been so long, and my heart has ached for this moment. I've missed you dearly. Weißt du von dem Echo? Hast du unser Gespräch gehört? Every word you spoke found its way to me. I know him, and I know his construct. He was deluded by his fear of death. Pay him no mind. Bin die lange Stille, aber weiß nicht wirklich, was das bedeutet. Names are their attempts to capture that which cannot be captured. They call me the shifting mound, a pale imitation of what I actually am. Was passiert jetzt? Ever the passive player, always reacting and never acting. But it's woven into your nature, isn't it? When the echo spun us from one into two, he gave you a choice and me a role to play. I am not death, but I contain it in my multitudes. So, will you attempt to destroy me and bring about a world devoid of death and the possibility of meaning? Or will you open the final doors to our liberation? Ego gibt es in der Collector's Edition? Oh. I think I will save her. Oh. Es sind noch so viele Geschichten unvollendet. Können wir wirklich einfach fortgehen? Even as your eyes begin to open, you still hold on to the notions of is and is not, of beginning and end, pitch black islands in the blinding light of the infinite. There is nothing to resolve, nothing restraining us but us. Hast du denn bei all dem nicht auch etwas zu sagen? Warum bleibt das alles an mir hängen? Of course I have a say in all of this. You and I share reflections of each other's burdens, just as you and I share reflections of each other's gifts. If we didn't, the winding paths that brought us here wouldn't have been full of strife and conflict. I hate this. I hate this so much. Ich denke, Antworten wird sie uns auf jeden Fall nicht geben. Also nicht so wirklich. But we can try. Lass uns drüber reden. Ich habe noch so viele Fragen und ich brauche Antworten, bevor ich eine Entscheidung treffen kann. My very nature is paradox, as is yours. You cannot use words to grasp at things that are beyond their reach, and you cannot rationalize that which defies logic. But violence and passion are dances that both of us know well. If this is what it takes to enlighten you, then so be it. No, I don't want to fight. To question everything is to deny the truth in front of you. To live alone within the caverns of your mind is to trap yourself in them forever. Ich war doch auf deiner Seite. But you found me, and we chose to trust each other for no reason than the sake of believing in something that wasn't us. Shared skepticism blossomed into freedom, but we needed to walk a path together to bloom. Would you stop our journey now that you've seen its beginning? What of those in the worlds beyond? Would you erase their paths to stop them from going astray? Oh Gott. I don't understand. Jetzt unsere Reise beenden, jetzt da du ihren Anfang gesehen hast. Sie ihre Pfade auslöschen, damit sie nicht in die Irre gehen?
direkt auf die Aussage des Gefäßes ein. Verliere an eurer Menschlichkeit. Du sprichst von Leben und Tod, Stillstand, Veränderung. Dann geht's hier doch nicht. Seit ich hier bin, hast du nichts anderes getan, als mich zu belehren. Jetzt könnte die Welt nicht ohne dich existieren. Ich habe bereits ohne dich existiert. Ich werde mich nicht auf ein Argument einlassen, das Tod und Leid gut heißt. Der Pfad ist nur eine Metapher. Ich will sie beschützen. Ich will niemanden in ewiger Stille festhalten. Wozu ist der Pfad gut, wenn er immer endet? I like that one. The path only ends when it becomes a new beginning. To see those seams as finality is to pass over them with closed eyes. Ah, I'm sorry. My masses mob you. There is no beginning, there is no end. And there is no There's only end. the flood of There bodies. is only the flood In every of moment bodies. you hold every possible sensation Every at moment once, you and hold then you every hold them all possible again. sensation at once, and then you hold them all again. But in the end, you reflected it back at me. For a brief moment, both of us were everything. She is back. We can be everything again. We can weave a beautiful and endless song. Ah. Ich habe alle Realitäten gesehen, denn ihnen alle Versionen von uns. Nicht in jeder Realität hast du überlebt. Bestand trotzdem fort. Die Welt braucht dich nicht. Oh. Geh direkt auf die Aussage dieses Gefäßes ein. Alles auf einmal zu sein, ist, als würde man gar nichts sein. Warum sollten wir das wollen? Alles zu sein bedeutet neben dem Guten auch, das Schlechte in sich zu vereinen. Warum überwinden wir die Grenzen unserer Vergangenheit nicht und erschaffen etwas Neues? Damals habe ich dich nicht verstanden. Aber ich glaube jetzt, ich verstehe dich. Du scheinst zu leiden. Es tut mir leid, was ich dir angetan habe. Das war der einzige... Oh, das war das Einzige, was ich konnte. Why hard decisions now? Es tut mir leid. Warum überwinden wir die Grenzen unserer Vergangenheit nicht und erschaffen etwas Neues? I like that. Without the contrast of pain, pleasure is muted, made dull by the assurance that it will always be. A song that is only sweet is a pale horizon that never falls. Hello again. Your lover has a stake into your body, and another, and another, and another. Do I miss your heart because I can't stand to see it go? But the stakes meant nothing to you. You had a desire, and you set that desire free. You lifting me and me lifting you. Forever and ever and ever. Consumed by true belief, there was nothing that could hold us back. Geh direkt auf die Aussage dieses Gefäßes ein. Meine Gefühle haben mich geblendet. Ich will dieses Gefühl zurück, aber dieses Gefühl ist nie verschwunden. Then there's no need for you to fight like we are. Whenever you're ready, we can live together, hand in loving hand. Okay. I'm just gonna say really quick. Ich bin bereit. Ich will mit dir fortgehen. Nothing brings me greater joy than to hear those words. The final peace lies with you. Befreie dich. Du fällst in dich hinein. Der Körper einer uralten Kreatur erwacht aus seinem Schlaf und du spürst unzählige Gliedmaßen, die du früher nicht kanntest. Alles hier, außer ihr, bist du.
Du spürst deine Flügel, die den Kosmos umspannen. Sie sind verdreht und verkrümmt und in qualvoller Spannung an einer endlichen Dimension gebunden. Du spürst, wie das Glas des Konstrukts dich von unendlich vielen Seiten und aus unendlich vielen Winkeln gefangen hält. Du kämpfst dagegen an. Aber es gibt nicht nach. I love you. Oh, auf Englisch. Nimm ihre Hand. Atsch. Schlagartig löst die unnachgiebige Spannung. Oh, Colors. Du bist frei und sie ist bei dir. It's magnificent. Es gibt keine Worte, keine Gedanken, um diese absolute Realität, diese reine Existenz zu beschreiben. Was passiert jetzt? Everything. Just like it always has been. And just like it always will be. Okay. Wow. Ihr schreitet gemeinsam in 1000 Morgenröten und 1000 Abenddämmerungen. Und in jeder von ihnen stecken tausende weitere. Du spürst deine Existenz, dein Bewusstsein. Du bist so, wie du immer warst und immer sein wirst. Zwietracht liegt in eurer Natur, doch ihr werdet niemals allein sein und niemals Angst kennen. Ihr seid endlich zu Hause. We did it. We finished the game, I guess. Wow. Oh. Ah. We didn't slay the princess. Oh. I couldn't. Es ist auch blöd. So eine Welt. Na, es ist alles. Ah. Ich finde das krass, wie viel verschiedene Sachen wir noch alle machen konnten. Ich würde auch voll gerne sehen, was für Enden es noch gibt. Mein Kopf käst irgendwie jetzt. Ja, I don't really understand either. Yeah. Oh. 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 Danke an unsere Alpha-Tester von Patreon. Das verstehe ich. Oh. Oh. Das ist süß. Oh. Vielen Dank, dass du unser Spiel gespielt hast. Zeichen unserer Dankbarkeit findest du hier die Tracklist für eine besondere Playlist nur für dich. Hm? Ah? Wenn das Spiel zum ersten Mal abgeschlossen hast, kannst du die Galerie... Hast du die Galerie freigeschaltet? Kannst du das Hauptmenü, das Menü im Reiter Erinnerung auf sie zugreifen. Du findest eine Menge Hinweise, die helfen, weitere Gefäße und Interaktionen zu entdecken. Viel Spaß bei der Suche. Yo, jetzt erstmal in den Subreddit. Oh. Erinnerung. Oh mein Gott. Zwischenräume. In die Prinzessin. Ende von allem. Oh mein Gott. Schließe das Spiel ab, schließe das Spiel ab. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Hier gibt's richtig, richtig viele Enden. Oh. Dann mache ich beide zu einer unvollkommenen Existenz. Ah.
Held in die Prinzessin. Ja, good ending. You did it. My favorite. Um sie dazu engen Ketten zu sprengen. Finde die Hexe. Finde die Bestie. Finde den Albtraum. Den Turm. Finde Messerschneide. Du hast doch gesagt, sie wäre unbewaffnet. Oh Gott. Es gibt noch so viele von ihr. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wie viel Content hat dieses Spiel? Hat jede von denen so viele extra Sachen? I am impressed. Der Geist wahrscheinlich, wenn man sie versucht, wenn man versucht, ihr weh zu tun. Ne, hier hatten wir alle. Die hatten ja auch so viel. Oh. Und hier waren wir verliebt, aber... Oh. Die Welt... Ach so, oh. Oh. Bei den Sachen gibt es auch nochmal extra Dinge, wenn man beim Ende... Oh. We could do a lot more. But... I think I'm fine. Hier ist Demon Waifu, die ihr so mochtet. Wow. Hallo Wolfi. Wisst ihr was? Ich glaube, das Spiel, das müsst ihr selber spielen, um noch mehr herauszufinden. Ich wollte sowas schon immer mal sagen. Immer in Let's Plays sagen die Let's Player, ho, wenn ihr noch mehr rausfinden wollt über dieses Spiel, dann spielt es doch selber. And I can recommend it. It's really cool. It's really, really cool. Ich frage mich, ich will gern noch mehr wissen, aber ich glaube, man soll das alles gar nicht verstehen. Kein 100% Speedrun. Vielleicht mache ich das offline. But for now we are done. Und war mein Herzschlag mal unter 80? Oh, I wish I wasn't so nervous. I swear, ich habe auch mal einen normalen Puls. Einige Male? Ja, let's go. This was fun, though. This was really fun. Das hat sehr viel Spaß gemacht. Danke fürs Zuschauen. Wir sind für heute fertig. We slayed the princess. But at what cost? Das ist so ein Spiel, ich glaube, das muss man echt viel, viel öfter durchspielen. But I love that. Darf ich euch was erzählen? Ich habe 22 Achievements von 131. 131. Holy shit. Holy shit. There are so many achievements. So many achievements. Wie vorbei, Lolli fast wieder am Schlafen? Nein, ich bin... Also ich habe das Gefühl, ich bin sehr nervös. Ich habe das Gefühl, ich bin sehr nervös. Findet Chat, Lolli ist unsere Princess im aktuellen Shot? Yeah. Don't slay me, please. Please don't. Das war lustig. Soll ich euch mal jumpscaren? Buh. Oh. I look so colorful now. Oh. Mein Tee ist kalt. Meine Kanne ist leer.
Wir beenden jetzt den Stream. Can we lay Luli into the bed so she can sleep? Yeah, that's a good one. I like that. I like that idea. Let us do that instead. Yay! Okay. Lass mich schauen, wenn wir raiden können. Ich glaube, ich hab wen. Oh. Okay, ich weiß, wen wir raiden können. I know who to raid. Oh, das Spiel. Ich muss doch mal sagen, das Spiel, holy shit, it was so good. Ich werde das auf jeden Fall nochmal privat weiterspielen. Und ich finde das krass, wie gut das mit dem Pulsmesser-Thingy geklappt hat. Ich bin immer noch schock. Ich muss das ansabbern und dann klappt's. I'm glad it worked so easily. Das können wir auf jeden Fall nochmal öfter probieren. Hoffentlich bin ich dann nicht so nervös. Vielleicht habe ich dann auch einen normalen Puls. Und yes. Ich schicke euch jetzt zu Neppy. Neppyheimer. Neppy ist sehr lieb. Und Neppy spielt Dragon Age. Ich glaube, das ist neu. Das kam raus jetzt. Und da wünsche ich euch sehr viel Spaß. Kommen demnächst noch mehr Horrorspiele? Yes! Also ich hätte rein theoretisch sehr, sehr viel Lust auf Horrorspiele. Und wir könnten noch mal so ein Horrorspiel spielen, wo ich dann auch sehr, sehr, sehr nervös bin. Ich glaube Labyrinthine, letztens mit Tilo. Mein Puls war so hoch. Wisst ihr, was wir auch spielen könnten? Lethal Company. Weil Lethal Company, so funny, so good. Aber wenn ich mal alleine bin, ich sterbe. Ich habe so viel Angst alleine. Also es gibt auf jeden Fall viele Games, die wir spielen könnten. GTA 2? Oh nein. Das stimmt. Wir haben noch so viel zu tun. Aber ich würde auch echt gerne mal Paper Mario durchspielen. Ich glaube, irgendwann brauchen wir mal einfach so eine Nacht, wo ich einfach Games durchspiele. Wo ich einfach mal durchsuchte. Ich glaube, ich muss mehr streamen. Ich muss wohl mehr streamen. Oh nein. How horrible. Our streamer has to stream more. Oh nein. Oder mehr spielen? Ja, beides. Ich muss länger streamen. Länger und mehr. Ja. Ich gehe gerade durch, was für Games ich noch hätte. An Horror-Games. I don't think I have that many Horror Games. Ich hab Counter-Strike. Ich hab Elden Ring. Horror. Wir haben noch FS 16 vor uns. Aber wisst ihr, was noch lustig wäre? Keep talking and nobody explodes. Das wäre auch lustig mit Dingsbums, Pulsmesser, Dingi mit Dingi. Aber naja. Wir haben noch sehr viel vor uns. Mit Ash, das war super. Oh, das war richtig toll. Das war richtig toll. Das war richtig toll. Mal schauen. Nutzen Streams die Woche? Ich glaube, das schaffe ich nicht. Vielleicht schaffen wir mehr als 14 Streams diesen Monat. Aber das weiß ich noch nicht. Ich habe auf jeden Fall mehr Zeit. Ich mache mir Sorgen, dass wir das im Dezember vielleicht nicht schaffen mit den Dutzend Streams. Weil Familie kommt wieder vorbei. Nein! Aber wir sind zuversichtlich, dass das klappt. Und wenn Familie da ist, dann barrikadiere ich mich einfach. Ich hänge einen Vorhang. Ich hänge einen Spiegel vor meine Tür. Dann sehen die gar nicht, was dahinter ist. Okay. Wir reden jetzt Neppy. Neppy spielt Dragon Age. I have heard Dragon Age cool. And I will rate. Rate Neppy. Wir machen einen Comfy Raid. Auch wenn das Spiel
eher scary als comfy war, machen wir trotzdem einen comfy Raid. Das ist ganz viel Liebe bei Nappy da. Holy shit, wieso sind wir so viele? Da ist ganz viel Liebe bei Nappy da. Vielen, vielen Dank, dass ihr da wart. Ich freue mich wirklich, wirklich sehr. It was really nice and really fun. Und wir können gerne öfter so Story-Games spielen. FF16 zum Beispiel. Aber ich will erst mal Paper Mario durchspielen, bevor wir ein Story-Game durchspielen. Anfangen. Piep. Bis dann. Prinzessin Lully Raid? Könnten wir auch machen. Aber jetzt sind wir schon so far into the Raid. Ich glaube, jetzt wird zu spät. Auf jeden Fall, danke, dass ihr da wart. Ich hatte wirklich ganz viel Spaß. Das ist ganz viel Liebe bei Nappy. Und, ja, wir sehen uns bald wieder. Ich bin morgen noch in einem Collab. Da sage ich euch dann noch Bescheid. Und, bis Montag oder bis Dienstag. Mal gucken. Bis dann. Und bevor ich gehe, ihr seid super cute. Have fun. Okay, bye. Wir sehen uns. Bis dann. Ciao, Kakao. Bis deine Antenne. Bye bye, Kartoffelbrei. Tschüssli, Müsli. See you soon, Sailor Moon in a Wild Crocodile. Und oh mein Gott. Secret Message. Schlaf gut, träum süß und mir fällt nichts Lustiges ein. Oh ja.